О, Наҫтук, салам. Ӑна пӗлмест. Мана икет те. Кунта укҫине. Пӗтрӗн. Тепӗр чӗлхепе. Французла чикаламастӑр-ха. Ҫынсене. Итальянла, нимӗҫле, Кунти халӑха тӗлӗнтерме ҫук пуль. Башлама. Пуҫла, пуҫла те. Тӑвансем. Ҫынсем. Ну, хали так, уни-гуни. Пыраҫ, пыраҫ, ҫынсем яланах майбен, майбен. Тӑвансем чи малтанах каҫару ыйтасшӑн, мӗншӗн тесессӗн эпир ҫакӑнта эсӗ ҫатӑлли ӑслӑ ҫынсем пуҫтарӑнмайӑн, ман сирӗн пекех ӑслӑ сӑмах калама май та ҫук тесе шутлап эпӗ. Вот суймас эп, чӑнах калап, ӑслӑ ҫынсем. Вот мӗне мӗнле сӗннӗ пулнӑ пулӑттӑм. Вот сӑмахранах ҫакӑнта чи малтан эпомправовед, юрист, ҫирӗммӗш ӗмӗр вӗҫнелле ирӗкен калаҫмалла, ҫирӗммӗш ӗмӗр вӗҫнелле эп ҫак Чӑваш Республикинче пулса иртекен политика процессене питӗ активлӑ хутшӑннӑ ҫынсенчен пӗри. Ҫавӑнпа та, паллах, эп мӗнле каспать, эп чӗлхеҫӗ мар, лингвист мар, ҫавӑнпа та, паллах, эп ҫак шӑпталӑп. Чӑваш наци юхӑмӗн политики аспекчӗ пирки ҫак ҫирӗммӗш ӗмӗрте тата ҫак ҫирӗммӗш ӗмӗрте, ҫирӗм пӗрремӗш ӗмӗрте пулса иртекен япаласем пирки кӑшт калаҫса калаҫса калаҫасшӑн сирӗнпеле. Ман сас тембрне хушмалла мар йӗркелекен. Рахмат. Вара ҫакӑн пек эп сӗнни пулнӑ пулӑттӑм. Эп пӗр проблема пирки, пӗр япала аспект пирки калаҫап та, вара чарӑнап та е камла пулин хушмалли пулма пултарать ӗнтӗ, те ыйтмалли пулма пултарать. Мӗншӗн тесессӗн та ҫавӑн пек тепӗр темӑна куҫса кайиччен эп хам чарӑнӑп та вара ҫавӑн пек ҫавӑн пек япала. Лайӑх пуль тесе шутлап ӗнтӗ. Атьсем вот эп сӑмахран так шутлап та вот эсӗ хӑш-пӗрисем ҫамрӑк питӗ, вот эп хам питӗ телейлӗ ҫын тесе шутлап хама. Мӗн пирки? Эп шӑп тӑлӑп Инке тӑхӑрҫӑр тӑхӑрун тӑххӑрмӗш ҫулхи декабрӗн вӑтӑрмӗшӗнчен пуҫласа икӗ пинмӗш ҫуллӑха ҫав, ҫав чиккинче пурӑнма ҫӳл килнӗ мана. Вара ман пек ҫынна тепӗр пин ҫултан тин ӑнма пултарать. Питӗ сайра япала. Апла пулсассӑн лептелеллӗ ҫын. Вот шутласа каять ҫавӑн пек абстрактларах каласан, вот эп ҫуралнӑ атте-аннене пула. Атте-анне вӑл хӑйсен аслашшӗ асламӑш ашшӗ-амӑшне пула. Тата малалла та малалла та малалла та вот кам та пулин ман вататтепе ватать аннесем тӑхӑрҫӗр тӑхӑрун тӑххӑрмӗш ҫулӑн декабрӗн вӑтӑрмӗшӗнчен пуҫласа пинмӗш ҫула куҫаканни те пулнӑ-ҫке. Ҫавӑн пек шутласа кайсан, ҫав шутласа кайсан, апла пулсассӑн эп пулнӑ унта, манӑн тӑхӑмсем такамсем пулнӑ. Ҫавӑнпа та тепӗр пин ҫуллах, пин ҫултан та ман хама пултарттарас килет. Ачасене пула, ачасен ачасене пула, тата та тата та тата та тата та. Анчах та, мӗнле калас философ темскер мар, писатель поэт мар, ҫавӑнпа та мана паян ҫакӑнта Чӑваш наци юхӑмӗнче ҫирӗммӗш ҫырулӑха кӗрсе юлнӑ политикӑпа право процесӗсене документсем ҫине тайӑнса калать пек сӳтсе явасшӑн сирӗнпеле. Ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче ман шутпала тем каласассӑн та вӑл чӑваш халӑхран пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн наци пулма пуҫлать. Унта, паллах, вӑл чи малтан чӑваш наци интеллигенцийӗ амаланма пуҫланипе чӑваш халӑхӗ хӑйне хӑй халӑх пек туйма пуҫланипе уйрӑм субъект чӑваш халӑхӗн уйрӑм субъекчӗпе хӑйсене хӑйсем Чӑваш проблематикипе авӑрланса кайса ҫав проблематикине мӗнле татса парасси пирки шухӑшлама пуҫланинче. Ну, калаҫҫӗ пӗр унччен айванрах пулнӑ ҫитменлӗхсем те пулма пултарнӑ, анчах та вот шула пирӗн Вот пулнӑ патшалӑх думисем пулнӑччӗ, пӗрремӗш дума, иккӗмӗш дума, виҫҫӗмӗш дума, тӑваттӑмӗш пулнӑччӗ, астумастӑп. Ҫавӑнта пирӗн ҫав чӑвашсем политика процесне кӗрсе кайса ҫав думӑра хамӑрӑн представительсем пулнӑ. Да, ну, хушаматсем те пурӑнтарнӑ, Ҫавӑн мӗне пӗлтерет, что Патрайпер сӑмахран ҫакӑнта хӑйсене вӑл чӑваш наци идейипе нумайӑшсем авӑрланса кӗрсе кайнӑ. Наци халӑх халӑх интересӗсене хӳтӗлес тесе шухӑшланасем пулнисем пулнӑ унта. Ҫапла пулсассӑн пирӗн ҫав политика процесс ӳмлӗ газпа тепӗр аталанман халӑх хулинчен тесе калаймастӑн. 1920 ҫулхи июнӗн 24-мӗшӗнче ЦИКпа СНК СНК Чӑваш наци культура автономиллӗ Чӑваш облаҫӗ йӗркелесе ярасси пирки постановлени йышӑнаҫҫӗ. Вӑл, паллах, наци аталанӑвӗнче документла, документла, документациленӗ документла право тӗлӗшӗпе йӗркеленнӗ пӗрремӗш официаллӑ документ, хут. Лӗсӗр вуланӑ пулсассӑн кӑшт мӗне сире аса илтерет, мӗн пӗр пирки каланинче. Унта паллах, вӑл ӑна как автономиллӗ область тесе йӗркелени пирки пӗлтерет. Иккӗмӗшӗ облаҫе Хусанпа Чӗмпӗр кӗпӗрнинче хӑш-пӗр уессемпе вулӑсӗсене кӗртсе унта административлӑ чиккисене палӑртса хӑвараҫҫӗ. Административлӑ центра палӑртса хӑвараҫҫӗ Шупашкара. Ну, тата ытти вак-тӗвек япала. Мӗн пысӑк ҫитменлӗх пур ҫак документра? Ҫитменлӗхсене палӑртса хӑварасшӑн. Мӗншӗн тесессӗн вӑл хӑйне евӗрлӗ питӗ хӗсӗк, ансӑр и тата айван документ анчах пулса тӑнӑ, пулса тӑнӑ. Мӗне пула? Вӑл вӑл вӑхӑтра чӑваш идейипе авӑрланнӑ мӗнпур ҫав наци интеллигенцисене интеллигенцисене ҫав документа хатӗрленӗ ҫине явӑҫтарманни паллах. Интеллектуал потенциалӗ сайра пулнӑ ҫавӑнта конкретно ҫав ҫырусене мӗн ҫав документа хатӗрленӗ чухне. Иккӗмӗшӗ. Вӑл документ вӑл патшалӑх, пирӗн патшалӑхӑн, чӑваш патшалӑхӗ, патшалӑхлӑхӑн, патшалӑхӑнах, патшалӑхӑн, патшалӑхлӑхӑн статусне палӑртса хӑварман. Статус государственности. Мӗншӗн тесессӗн вӑл вӑхӑтра 1920 ҫулхи, эп тӗслӗхрен калап, 20 ҫулхи майӑн 27-мӗшӗнче йышӑннӑ ҫав, ҫав органсемех йышӑннӑ. ТАССР йӗркелесе ярасси пирки постановленинче тутарсен автономи республики тесе палӑртса хунӑ. Тӗслӗх, пирӗншӗн тӗслӗх пулнӑ. Курӑн, кунсӑр пуҫне паллах ҫав эп каланӑ чиккисене питӗ тӗрӗс мар палӑртса хӑварнӑ и мӗнле каламалла ҫавна пула эпир ҫав тӗрлӗ мӗнле каламалла ҫав демаркаци тӗрӗс мар пулнине пула паллах эпир ҫав тӗрлӗ пысӑк административлӑ территори шайӗнче анчах йышӑнса хӑварнӑ. Мӗн тума пултарнӑ вӑл вӑхӑтра шӑпталӑх ҫав документа йышӑннӑ чухне? Тепӗр каларӑм, патшалӑхлӑхӑн статусне палӑртса хӑварма пултарнӑ эпир. Пирӗн потенциал пулнӑ вӑл вӑхӑтра, потенциал там интеллектуальный потенциал. Эпир хамӑрӑн административлӑ ҫав патшалӑхӑн административлӑ чиккисене лайӑх демаркаци, тивӗҫлӗ шайра демаркаци тума пултарнӑ. Хамӑрӑн тӗп хулана тӗрӗс палӑртса хӑварма пултарнӑ. Енчен те эпир Шупашкарта мар, сӑмахран, ҫакӑнта халь вот калакан тутар чӑвашӗсем текенни, пушкӑрт чӑвашӗ текеннисем, Чӗмпӗр чӑвашӗ текеннисем тата ыттисем вӗсем паллах ҫав енчен те тӗрӗс пирӗн административлӑ чикӗсене тӗрӗс демаркацилесе хӑварнӑ пулсассӑн вӗсен пирӗн патшалӑхӑн административлӑ территорине кӗрсе юлмалличчӗ. Вӗсем. Ҫавӑн пек проект пулнӑ вӑл. Енчен те административлӑ центр пирӗн Чӗмпӗр пулнӑ пулсассӑн, вӑл пирӗн, паллах, статуса питӗ хӑпартатчӗ. Мӗншӗн тесен те питӗ пысӑк позитив пулнӑ. Паллах, вӑл унта интеллектуальный потенциал питӗ пысӑкка пулнӑ. Эсӗр пӗлетӗр ӗнтӗ, Ленин паллах, вот ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи питӗ патшалӑх, патшалӑх деятелӗсем Керенскийпе Владимир Ильич Ульянов Ленин та вӗреннӗ пулнӑ, апла пулсассӑн интеллектуал потенциалӗ питӗ пысӑкка. Пирӗн чӑваш халӑх чӑваш шкулӗ пулнӑ. Чӑваш интеллектуалсен концентрацийӗ пулнӑ унта Шупашкарта кунта вӑл пач та пулман вӑл япала. Экономика потенциалӗ питӗ пысӑк пулнӑ пулӗччӗ. Чӗмпӗрсӗр пуҫсӑр ытти ҫавӑнта аталан экономик тӗлӗшӗпе аталаннӑ мӗнле калас пулать субъектсем тенни пулнӑ пулӗччӗ. И тата ытти те, тата ытти те. Ҫавна пула, паллах, пирӗн ҫав малтанах ҫав япаласене палӑртса хӑварманни пирки эпир паян кун таранчченех ҫав Ҫав вӑхӑтри айӑпсене пула паян вот ҫавсене пулнӑ пӗр ҫак кӑштах пирӗн мӗнле каламалла хамӑра хамӑрӑн хӗсӗклӗхе, хамӑра хамӑрӑн ҫавӑнта ну, темскерле тӗрӗс мартах явалана сисет пӗр ӑна. Ну, пӗрремӗш пайӗпеле маннӑ. Пӗтертӗм. Камӑн ман шутпа камӑн сӗнмелли ыйтмалли пулнӑ. Ыйтусем пулма пултараҫҫӗ. Тархасшӑн. Мӗн вӑл мӗнлерех чиккисем пулмалла вара Чӑваш Республикин те, ҫӗршывӗн чиккисем мӗнлерех пулмалла вара? Мӗн кӗмелле? Улатӑр районӗ кӗмелле, кӗмелле марччӗ. Улатӑр районӗ пирки калама пултараймастӑп, мӗншӗн тесессӗн вӑл вӑхӑтра мӗншӗн тунӑ декретне, декрет йышӑнман, вӑл постановление ӗнтӗ декрет ҫара. Тесессӗн вӑл вӑхӑтра вӑл вӑхӑтра Раҫҫей империйӗ пулнӑ вырӑнта РСФСР тейӗпӗр ӑна. Пӗр вӑхӑтра эсир пӗлетӗр пул, пӗлетӗр пуль. Вӑхӑтлӑх правительство вӑхӑтӗнче ӑна мӗнле каспать Российская Российская Республика, Российская Республика та пӗр вӑхӑтра пулса ҫав вӑхӑтра Ҫак Раҫҫей импери чиккинче наци наци ыйтӑвӗсем ҫав тери ҫивӗчленсе кайни пирки ак ҫакӑнта пирӗн ҫав хамӑрӑн патшалӑхланни вӑл наци проблематикине татса памалли мӗнле каламалла наци япала пулнӑ. Ҫавна пула ҫавӑнта чиккисем палӑртнӑ чухне палӑртнӑ чухне паллах ӗнтӗ ҫав пӗр-пӗр наци пурӑнакан ялсене, хуласене тата тата ытти вырӑнсене ҫав кӗрте-кӗрте хӑварасшӑн пулнӑ ҫав чикӗсене. Енчен те кунта, паллах, Чӗмпӗр облаҫӗнчи ялсене кӗртнӗ пулнӑ пулсассӑн Сызрань таранах та пулмалла эле унта нумай пулнӑ унта питӗ ҫавӑн пек. Мӗн пур пек анатри чӑвашсем текеннисем, вӗсем паллах, вӗсем ҫавӑнта пин чикӗ тулашӗнче тӑрса юлнӑ. Унсӑр пуҫне кунта эп пӗлмес, Ярагин каланӑ тӑрӑх, ҫавӑнта пирӗн Чулхула кунта Сӑрӑн тепӗр енче те Чулхула халь облаҫне кӗрекен вырӑнсенче чӑвашсен ялӗсем нумай тӑрса юлнӑ тет пулас айккинче. Енчен те ҫавӑнта йӗркеллӗ кӑна ларса ҫак чиккисем палӑртнӑ пулнӑ пулсассӑн ҫав проблема хальлӗхе вот диаспора теҫҫӗ, диаспора проблеми Нумайччен, ну, господи, ыйтусем татса панӑ пулнӑ пултӑмӑр эпир вӗсене. Пулчӗ? Калатчӗҫ ҫав икӗ ушкӑн пулнӑ тесе. Шупашкарсем икӗ ушкӑн пулнӑ. Шупашкартисем тата Чӗмпӗрсем. Вара ҫав интеллигенци ушкӑнӗсем. Вара Шупашкартисем ҫӗнтернӗ. Ҫав Шупашкарти ушкӑн ертӳҫи кам пулнӑ? Ҫав пӗлместӗр эсир? Ну, ун пекки, эп ӑна вӑл, вӑл калани вӑл, унта Шупашкарти ушкӑн пулма та пултарайман, кунта интеллигенци пулман та чӑвашсем. Вӑл эс урӑх япала тесе калам. Вӗсене кунта мӗн пӗр проблема пулнӑ унта, тӳрех калам, наци проблем, чӑваш наци проблематикине мӗнле мелпе татса парасси пирки пулнӑ. Е культура автономийӗлле, е культура автономи анчах туса чиккисене палӑртмасӑр, е патшалӑхлантарса административлӑ чиккисене палӑртса вот ҫав япала территориллӗ автономи тӑвасси пирки. А так вӑл ҫавӑнта мӗнсем пуласси пирки унта мӗнле калама, эп унта пӗлсе те пӗтерейместӗп ытларах. Мӗне пултӑр, мӗне пула пулнӑ вӑл. Эп сана калатӑп, мӗн пек проблема сиксе тухнӑ ҫакӑнта пирӗн чи ҫав наци ыйтӑвӗсемпе авӑрланнӑ ҫынсем пулнӑ Хусанта, Шупашкарта мар, Хусанта тата Чӗмпӗрте. Вӗреннӗ ҫынсем, да. Хӑй ыйтӑвӗ тӗрӗс мар вара. Шупашкарта тӑватӑ пилӗк пин халӑх пурӑнать. Ну, Шупашкар пирки те калаҫмастпӑр. Унта вообще унта урӑх аспект. Ҫынсем ҫав япалипе питӗ лайӑх ӑнланса илмен. Ну, пӗлменнипе пирки анчах вӑл ҫав проблема ҫавӑнти лару-тӑрӑва ситуацине пӗлменнипе пирки анчах ыйту сиксе тӑрать. Унта это, вӗсем Шупашкарта пурӑнни тесе каламас. Вӗсем это кам, кам столица суйланӑ чух, кам Чӗмпӗршӗн сасӑланӑ, тепӗр тесен Шупашкаршӑн сасӑланӑ. Унта кӑткӑс процессем пулнӑ, унта кӑткӑс процессем. Тата Ӑна генилле тӗрлет. Даниил тесе каларӗ ҫитменлӗхсем. Кунта Даниил Эльмен айӑп пур-и? Унта пӗр ҫыннӑн анчах айӑп пулма пултараймасть. Унта хӑйне вӑхӑтӗнче Мелегаспа наркомнац ҫумӗнче пулнӑ пине чӑвашсен секцийӗнче унта пулнӑ нумай ҫынсем. Унта вӑл так вӑл. Пӗр ҫын анчах татса пама пултарайман вӑл ыйту. Унта проектсене яра-яра панӑ, унта хӑйӗн вӑхӑтӗнче проектсем, нумай проект тунӑ. Тепӗр ыйту. Вот ҫак автономие туса хунӑ территорие пирӗн пӗчӗкке пулни, но вӑл ҫавӑн чухнехи ертсе пыракансен ушкӑнӗн йӑнӑшӗ пулнӑ терӗмӗр. Вот ҫав йӑнӑша тӳрлетес тесе вот Совет Союзӗ арканнӑ вӑхӑтра эпир майсем пулни пулман-и усӑ курса ӗлкӗрнӗ е усӑ курса ӗлкӗреймен. Вот ҫав, ҫав йӑнӑшсене пӗлсе Совет Союзӗ арканнӑ самантра эпир шанспа усӑ курса ӗлкӗртӗмӗр е ӗлкӗреймен. Там сӑлтавӗ мӗнре? Ӗлкӗрнӗ пулсассӑн, маттур ӗлкӗрнӗ пулсассӑн. Калас тенӗччӗ-и-ха, ну, калама пултаратӑп. Ун пек ыйту тухса та тӑма пултарайман сел демаркацисем пирки. Вӑл ман эп хам Совет Союзӗ арканнӑ вӑхӑтра эп хам вӑл ӗнтӗ вӑл процессене активлӑ хутшӑннӑ пирки пин пуҫра та вӑл пулман вӑхӑтра никамӑн та. Мӗншӗн тесессӗн унта урӑхларах тема пулнӑ пирӗн урӑхларах тема. Вӑл эп ӑна тӳрех калама пултарап. Ак ҫакӑнта хальхи вӑхӑтра пулса иртекен кӑткӑс процессене пула тепӗртакран вӑл ҫав ҫав демаркаци ыйтӑвӗ каллех тытса тухса тухма пултарассӑн туйӑнать мана. Уйрӑмах вӑл демаркаци ыйтӑвӗ вӑл пушкӑртсемпе тутарсем хушшинче ҫав тери ҫивӗч. Пирӗн паттӑра та пур паллах. Анчах та ҫак ыйту патне ҫитесси вӑл тата политика хӑюлӑхӗ кирлӗ. Политикӑлла хӑюлӑхӗ кирлӗ. И хӑйӗн вӑхӑтӗнче эпир вӗт-ха ҫакӑнта Атӑлпа Урал тӑрӑхӗнче халӑхсен мӗне патшалӑхланнӑ мӗне патшалӑхсен мӗнле каламалла парламентсен ассамблеи туса ҫавна татса парас тема пулнӑ пирӗн патра пулнӑ. Халӑхсен хушшинче Атӑлпа Урал тӑрӑхӗнчи пушкӑртсен, ҫармӑссен, чӑвашсен тата республикӑланнӑ патшалӑхланнӑ халӑхсен парламенчӗн ассамблеи тунӑччӗ пӗр вот ҫавӑнта татса памалли ыйту пулнӑ унӑн. Вӑл ыйту тухса тӑма пултарнӑ, пултарнӑ та мар, вӑл пулнӑ та. Эпӗ ӑна каярахпа каласа парӑп пирки. Иллет хушмалли пур пулин те, мӗншӗн тесессӗн вӑл эп деталӗсене вулмарах та пулин. Паллаштармарӑм пулин те е паллатӑр пӗри-пӗрне палламастӑр ҫынсене. Николай Егорович Лукьянов, вӑл юрист, вӑл ну, чӑнах чап Чӑваш аталану партийӗн ертӳҫи хӑй вӑхӑтӗнче пулнӑ. Илле Иванов паллӑ журналист, литератор теме пулать ӗнтӗ. Чӑнах та питӗ хастар ҫын, тӗлӗнмелле хастар ҫын. Ун пирки вулама та пултаратӑр, пӗлме те пул, уйрӑм кайран та каласа пама пултаратӑр сире. Олег Цыпленков. Вот. Это кайран Салтарик Смакалава. Калама вӑл юрать ӗнтӗ. Олег Цыпленков вӑл чӑнах та ҫав тери пысӑк ӗҫ тӑвать. Хальти кино, кинопа ҫыхӑннӑ япаласем кӑна мар. Ӑна та тӑвать, ытти япаласем те тӑвать. Вӑл хӑй те каласа пама пултарать пуль тесе кунта турнире сӑмах памалла. Ахаль мар калап, ҫак, ҫак ҫынсем пулмасан пӗлмес. Ҫак шая ҫитерейреттӗмӗрччӗ ҫав чӑваш чӗлхи, чӑваш юхӑмне е, е ҫук. Мӗншӗн тесен ыттисем, пӗлмесен те, тӳре шараллӑ ларакан ҫынсем, вӗсем ҫав тери тӑвайман. Ҫак ҫынсем чӑнах та тӑвакан ҫынсем. Пӗлмесӗн те мӗнле сӑмахсем тупасӑн те. Ну вот, чӑнах та ӗҫ тӑвакан ҫынсем вӗсем. Юрать. Паллаштартӑм, мӗнле пултартӑм, ҫавӑн пек паллаштартӑм, кайран эсир хӑвӑр та хушса калама пултаратӑр пулин. Хӑвӑр ҫинчен кӗскен каласа пама пултаратӑр ӗнтӗ. Мухтанса кӑштах мухтанмалли пур ӗнтӗ кунта. Кунта ҫак пӗрне пулать мӗн тӑвап-та? А Тимӗр Акташа тен каламалла уй каҫарӑр кунта. Ан тӑвӑр кунта, пӑшӑрханатпӑр эпир пурте. Мачана ишме юрамасть вӗт. Тимӗр Акташ тепӗр журналист, чӑнах та хӑй тӗллӗн чӑваш чӗлхи пӗлне тӑрӑх ӗнтӗ эсӗр хӑвӑр тӗллӗн чӑваш чӗлхине вӗреннӗ, вырӑсла вырӑсланнӑ, ман пек ӗнтӗ вырӑсланнӑ чӑваш. Вырӑсланнӑ мар, чӑвашла пӗлмен чӑваш, чӑвашла пӗлмен чӑваш, чӑваш чӗлхине вӗреннӗ. Питӗ нумай статьясем интернетра та ҫырать, чӑнах та чӑваш чӗлхишӗн, чӗлхишӗн ҫунакан ҫын. Кунта пурте ахаль ҫынсем мар ӗнтӗ, ҫавна калас килет. Каҫару. Каҫару ыйтӑм. Вӑл чӑвашла пӗлмен чӑваш мар. Вӑл хӑй калать пуль-ха, ача чухне миҫе, пиллӗк-улттӑмӗш шкула кайиччен вӑл яр чӑвашла кӑна калаҫса ӳснӗ ҫын. Кайран Шупашкара куҫнӑ хыҫҫӑн вырӑсланса кайнӑ ҫын лару-тӑруне кура. А кайран каллех чӑвашлӑх Кирлӗ пулсан каласа пама пултарап кайран. Юрать. Юрать. Унта пӗр япала пирки Унта калаҫма пулать ҫак япаласем пирки. Кайран эп ҫак кайран сӑмахран 27-мӗш ҫулхи, 26-мӗш ҫулхи, 37-мӗш ҫулхи, 78-мӗш ҫулхи Конституци процесӗ пирки каласассӑн унта пурпӗрех спецификӑллӑ япала та сирӗн видеосем унта сахалрах пулма пултараҫҫӗ. Ҫав тесӗр унта пурпӗрех ман ман япала. Николай Егорович, эп ҫак 20-мӗш ӗмӗрти вӗҫӗнчи ҫав наци юхӑмӗн ҫав ӗҫне халне хутшӑннӑ ҫын тесе каланипе пуҫа пӗр кулӑш аса килчӗ. Ҫавӑн пек шӳт пурччӗ ӗлӗк. Таҫта Пионерсем, темсем мӗн пухӑва чӗнеҫҫӗ, граждан вӑрҫине хутшӑннӑ ҫынна Чапаев ҫинчен каласа пама пӗлет, пӗлет, ну, чӗнеҫҫӗ, килет, каласа парать. Вот эп Чапаева юлашки хут курнӑ ҫын тесен те таҫта паллаштараҫҫӗ. Вара мӗнле каламалла, ларап таҫта ҫанта сыхласа таҫта унта шыв хӗрринче унта Урал шывӗ хӗрринче тӑратнӑ ҫанта хурал хап такам ишек. Пӗрре петӗм, лекме сикке петӗм, лекме виҫҫӗн петӗм, путрӗ. Вот юлашки хут курнӑ Чапаева. Урӑхла каласассӑн, Николай каланинче те эпир пӗр енчен ырӑ ӗҫӗсене тума та нумай хутшӑнтӑмӑр пуль, анчах та ҫав вӑхӑтрах Калӑпӑр, хамӑр ӗҫсем пӗтӗмпех пулса ҫитейменнине те курма ҫавӑн пек усал шӑпа тивнӗ те-ха та пире ӗмӗтленнӗ ӗмӗтсем ҫитменне те курнӑ. Ну, калӑпӑр, Олег та ҫавӑн пекех вӑл ӑна халь кино аталантараканӗ пек каларӗҫ те, анчах та паянхи кун вӑл шӑпах чӑваш кинона пӗтерсе пыракан хутсене алӑ пусать вӑл кунӗн-ҫӗрӗн, кунӗн-ҫӗрӗн ҫавӑн пек вӑл. Урӑхла каласан, эпир ӗҫне тӑваканнисем кӑна мар, пӗтерекеннисем те е пӗтнине курса тӑракансем пултӑмӑр. Ҫавӑнпа ытла тепӗр чухне Николай Гош каланӑ пекех телейлӗ тет те, тепӗр чухне телей туйӑмӗ те сӗврӗлет пирӗн ҫапла вӗт-ха. Николай Егорович калани ҫумне хушса ҫакна кӑна каласшӑн эпӗ. Мӗнле каламалла? Эпир ҫав хамӑра халӑх пек е мӗнле каламалла политика нацийӗ пек ҫавӑн пек туйма темскер ытла кайӑлса пыратпӑр пек туйӑнать. Вӑл ҫак малалла калаҫнӑ пӗтӗм ыйту ҫавӑнтан тухса тӑрать ман шутпа. Ну, калӑпӑр, вӑл вӑхӑтра питӗ маттур чӑвашсем пулнӑ. Калӑпӑр, темиҫе хушамат кӑна асӑнап. Сӑмахран, Елчӗк район ҫынни Аслӑ Владимир Шен, Гаврил Алюнов, Федоров хушаматпа та пулнӑ вӑл. Ман хам ялтанах, ман ял инҫе мар унтан, хальхи Патӑрьел районне кӗрекен Красномайски ялӗ ун чухне Надя Руби пулнӑ. Вара пирӗн ялтан Семен Николаев, вӑл ман тӑван та лекет. Тата ыттисем те. Ҫав вӑхӑтра ҫав патша влаҫран тухса сирпӗннӗ хыҫҫӑн мӗнле каламалла, Раҫҫее ҫӗнӗрен никӗслесе яракан пухӑва. Эсерсен парти урлӑ, паллах, вӗсем чӑваш списокӗпе суйлава кӗрсе, вӑл 17-мӗш ҫул вӗҫӗнче иртет, ҫавӑн пек вӑл тӗрӗссипе каласассӑн революци большевиксем влаҫа ярса илнӗ хыҫҫӑнах ҫийӗнчех иртнӗскер вӑл, вӑл ҫавӑнта ҫӗнтерсе пилӗк ҫын ҫавӑнта Раҫҫей никӗслемелли пуху депутачӗсене суйланаҫҫӗ. Пилӗк ҫын ҫак Алюнов, Николаев, Васильев тата тата хушамачӗсене астумастӑп. Анчах вӗсен те, вот Семен Николаевӑн аса илӗвӗсенче, ҫавӑн пек чӑваш патшалӑхне тӑвас, тумалла, ҫапла текен ыйту лартма, лартманни курӑнать е лартма шикленни курӑнать. Вот Семен Николаевна аса илӗвӗсенче ҫавӑн пек калать, унта мӗнле каламалла е пухусенче пирӗн кадрсем ҫуккӑ, кадрсем ҫуккӑ, эпир хатӗр мар. Пирӗн ҫав енӗпе ӗҫлеме хатӗр наци патшалӑхӗ тума хатӗр мӗнсем ҫук, ҫынсем ҫук. Ҫавӑнпа та мӗнле каламалла, тен, паянхи кун Чӑваш Республики ҫавӑн пек пирӗн чӑваш халӑхӗн прависене хӳтӗлекен патшалӑх тытӑмӗ пулса тӑманни те ҫавӑнтанах килет пулин те вӑл ҫав хатӗрӗсем ҫуккӑ. Ну, мӗн унта, ну, калӑпӑр, эп ӑнланмастӑп ӗнтӗ, ҫын пек, ну, Чӑваш наци конгресӗн эс президенчӗ пулсан е такам пулсассӑн, ну, сан ӑнланмалла, унта, ну, уставӗ пур, темскерӗ пур, сан мӗн ҫинчен шутламалла, мӗн ӗҫлемелле? Вӗсем пать хӑйсен уставӗпе палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫламаҫҫӗ. Е, ну, калӑпӑр, республика ертӳҫисем те ҫав. Чӑваш Республики тумалли тивӗҫсене пурнӑҫламаҫҫӗ наци чӑваш халӑхӗн прависене тивӗҫтерес ыйтупа. Мӗншӗн тесессӗн кунта Николай Егорович вӑл ыйтупа ӗнтӗ вӑл юрист пулнӑ май чылай аталаннӑ, нумайрах эп чӑваш чӗлхи литературине вӗрентекен ҫын ҫеҫ, ну, практикӑпа ытларах журналист пулнӑ. Журналист ӗҫӗ те вӑл ҫавӑн пек вӑл ытла тӗплӗ тарӑн ӗҫлеме пулӑшакан ӗҫ мар, ялан сиксе ҫӳремелле. Паян сан ку ыйту ҫинчен ҫырмалла, ыран тепӗр ыйту ҫинчен, тепӗр кун тата тепӗр пурте пысӑк ыйтусем, тарӑн ыйтусем, унта ӑнланса та ҫитейместӗн, мӗн туса та ҫитейместӗн. Сиксе ҫӳрен ҫавӑн пек вара аталанмасӑр та, тарӑн пӗлӳсӗр те тӑрса юлан тенӗ пек ӗнтӗ вӑл пурнӑҫра ытла пӗр енчен пулӑшнӑ пуль, а тепӗр енчен сиен те кӳнӗ вӑл журналист ӗҫӗ. Вот калӑпӑр, ҫав ыйтӑва тарӑн ӑнланманни пӗтерет пуль. Николай Егоровичпа пӗрле Хусан университетӑн юридици факультетӗнче вӗреннӗ пӗр питӗ маттур ҫын Надир Бекиров. Эсир ӑна хальхи технологисене алла илнӗ ҫынсем эсир ӑна шыраса тупма пултаратӑр ун калаҫӑвӗсене, мӗнӗсене интернетра. Надир Бекиров вӑл ҫав хӑйсен Крым тутарӗсен автономи республикин шӑпи пирки калаҫнӑ е ҫырнӑ статйисенче, калаҫӑвӗсенче вӑл ялан ҫакна палӑртать. Ҫав япала пирӗн пата та пырса тивет пулмалла, Николай Егорович та палӑртса хӑварчӗ ӑна хӑй сӑмахӗнче. Эпир ҫав хамӑрӑн наци патшалӑхӗсене Андеев автономи шайӗнче пултӑр, тепӗр патшалӑх шайӗнче тӑракан автономи пултӑр. Тепӗр ӑна кӗрешсе илмен-ҫке. Ӑна пире ҫӳлтен вӑл постановлени ҫырса, декрет ҫырса килсе панӑ та эпир паянхи кун та ҫавӑн пӗлтерӗшне ӑнланса ҫитеймесӗр пурӑнатпӑр. Тӗрӗссипе каласассӑн, ман шутпа ӗнтӗ вӑл ҫавӑн пек япала. Ну, кунта ӗнтӗ тата пӗр-ик япала кӑна каласшӑн та кунта ҫак леш Николай Егорович вӑл сӑпайлӑ пулса каласа хӑвармарӗ, вӑл хӑй Канаш районӗнчен пулнипе ҫав пӗрремӗш постановленинче пирӗн пӗрремӗш тӗп хула пулса Шӑхран Шӑхран станцине палӑртнӑ. Анчах та Шупашкара пӗтӗм мӗнсене, ку влаҫ тытӑмӗсене вӑхӑтлӑха кӑна вырнаҫтарма палӑртса хунӑ. Лере, ну, ним те пулман та ӗнтӗ унта предпись барак пулнӑ пуль, урӑх ытла ним те пулман пуль унта вӑл станцире вӑл вӑхӑтра. Ҫав япала. Вара ҫав Япала, паллах, вӑл Шупашкар хулине пирӗн ҫавӑн пек чӑннипе те чӑвашлӑхшӑн тӑракан тӗп хула тума, туса яма та нумай чӑрмантарнӑ. Вот эсир хӑй вӑхӑтӗнче кӑларнӑ ҫав, ну, калӑпӑр, вӑтӑрмӗш ҫулсенче, вӑрҫӑ умӗнче кӑларнӑ журналсене, хаҫатсене вулас пулсан, уйрӑмах калӑпӑр, Капкӑн пек, темскер пек журналсенче унта Чӑваш хулинчи Шупашкарти тӗп хулинчи, ну, калӑпӑр унта тӗрлӗ тӳре-шара. Пать чӑвашлӑхран йӗрӗнсе, чӑвашлӑхран кулса, мӑшкӑласа ӗҫлесе пурӑннине ӑнта питлеҫҫӗ ӑнта, питӗ нумай ӑнта ҫавӑн пек япаласем. Урӑхла каласассӑн чӑваш пулса пурӑнма яланах йывӑр пулнӑ. Яланах йывӑр. Паянхи кун. Тата тепӗр япалана кӑна ҫакӑнта хушса каласшӑн Николай Егорович каланӑ шухӑш ҫумне. Кунта ыйту та пулчӗ он Шупашкар тата Чӗмпӗр. Николай Егорович тӗрӗс палӑртрӗ. Шупашкарта чӑваш интеллигенци темскер мӗн унта ун пек ҫын пек тӗвви пулман нихҫан та. Пирӗн Чӗмпӗрте тата Хусанта. Тури чӑвашсем ытларах ӗнтӗ ҫав Хусан таврашӗнче пулма пултарнӑ. Анатрисем те вӗреннӗ-ха унта. Калӑпӑр унта вӑл Елчӗк районӗнчен паллӑ турхансем, чӑваш литературин пуҫламӑшӗнче тӑнӑ ҫынсем вӗсем. Вӗсем пурте вӗсем ытларахӑшӗ вӗсем Хусанта вӗреннӗ, унта вырӑс мар халӑхсен ҫавӑн пек шкулӗсем пулнӑ. Анчах та унта ҫав япала пур. Ӑна ӗнтӗ ятарласа эп тӗпчемен, статистикӑпа калаймастӑп. Ҫапах та ҫав Чӗмпӗр тавра пӗтӗҫнӗ е Чӗмпӗр таврашӗнче тухнӑ чӑваш интеллигенцийӗсенчен ытларахӑшӗ вӗсем вӗсем шуррисем майлӑ пулса ытларах вӗсем тӑшман шутне кӗрсе вӗсем ҫав малалла аталанакан политика пурнӑҫӗнчен тухса ӳкнӗ пулмалла вӗсем. Вара калӑпӑр, ну Элмен вырӑнӗнче пулсан та вӑл Чӗмпӗр шкулӗнче пулман, мӗн туман Чӗмпӗрте вӑл мӗнле каламалла ҫавӑн пек паллӑ ҫын пулса ҫӳремен пулсан, паллах вӑл Чӗмпӗр хулине тӗп хула тумашкӑн шикленме те пултарнӑ. Эп кунта кам, мана кунта никам та палламасть тенӗ пек ӗнтӗ Шупашкарта ҫапах та эп хам пӗрремӗш каччӑ тенӗ пек ӗнтӗ кунта ялта. Ҫавӑн пек япала та пулма пултарнӑ. Ҫак шухӑша кӑна хушса калаҫҫӗ. Ҫав Иван Яковлев вӑл шурисем енне пулнӑ, ҫапла ведь-ха? Ҫав вӑл вӑл хушнипе пулӗ ҫав пек интеллигенци эсӗ каларӑн шурисем это еннелле тӑнӑ тесе ҫав Чӗмпӗр Чӗмпӗрти вӗренекен это ӗҫлекен чӑваш интеллигенци. Унта шурисем те тӗрлӗрен пулнӑ вӗт-ха. Унта калӑпӑр паллах вӑл Иван Яковлев вӑл монархист пулнӑ. Паллах вӑл унта агитацилесе мӗн туса Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫине те питӗ нумай ӑсатнӑ хӑйсен вӗренекенӗсене питӗ нумай ӑсатнӑ. Чылайӑшӗ унта тен вилсе те пӗтнӗ, вӑйсӑрланнӑ чӑваш интеллигенцийӗн речӗ. Ну анчах та унта калӑпӑр асӑнтӑмӑр Алюновсем, Семен Николаевсем, мӗнсем кайран вӗсем ну большевиксем саккунсӑр хӑваласа салатнине курса тӑраҫҫӗ те-ха. Вӑл Николай Егорович пекех Семен Николаевич сӑмахран Хусан университетӗнчи юридици факультетӗнчен вӗренсе тухнӑскер улттӑмӗш ҫулта кӗнӗ унта вӗренме, вуннӑмӗш ҫулта вӗренсе тухнӑ. Мӗншӗн тесен Чӗмпӗр чӑваш шкулӗн статусӗпе унтан тухнӑ ача университета вӗренме кӗреймен. Е гимнази пӗтермелле пулнӑ, е тӗн семинари пӗтермелле пулнӑ. Иван Яковлевич Яковлев хӑй вӑл гимнази пӗтерсе Хусана университетне вӗренме кӗрет, Семен Николаевич тӗн семинари пӗтерсе вӗренме кӗрет. А Гаврил Алинов та, сӑмахран, вӑл вӑл юридици наукисен кандидачӗ шайӗнчи ҫын пулнӑ, вӑл Демидов лицейне пӗтернӗ ҫын пулнӑ. Вӗсем ӑнланнӑ саккунсӑр ҫав влаҫа ярса илнине, ҫавӑнпа та вӗсем вӗсем майлӑ пулма пултарайман. Вӗсем, сӑмахран, Яковлев майлӑ та мар вӗсем, вӗсем Яковлева та хирӗҫ пулнӑ вӗсем. Но анчах та вӗсене те шурри тесе хаклатпӑр. Вӗсем кайран он Самарӑра комуч йӗркелесе, вӗсем кайран вӗсем он ӑҫта ҫити ҫитеҫҫӗ, мӗнле каламалла. Паллах, каллех Колчак та шурӑ ҫар. Ну, вӑл монархист. Вӑл ак ҫак учредилсене, мӗнсене вӑл ҫав мӗнсене, коммунистсене вӑл чунтан курайман, вӑл вӗсене вӑл тӗрмесене лартнӑ, тем тунӑ унта. Унта, унта вӗсене тупса палӑртма питӗ йывӑр, хӑшӗ мӗнле шурри, мӗнле... Ҫав Иван Яковлев пӗлмест, ҫав пек калаҫҫӗ, вӑл Чӑваш Республики, Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркелес ӗҫе хирӗҫ тӑнӑ Урал хунӑ теме. Эп пӗлместӗп, Николай Егорович пӗлет пуль. Эп ун шухӑшӗсем ҫумне кӑна хушса каларӑм, каҫару ыйтар. Николай Егорович, сан калаҫ, Илья калать-и? Калап предсмах. Лимит интересная была. Ну, ҫакӑн пек тема пар пулсан ӗнтӗ, ирӗк парса. Ҫук, мана я ирӗк паракан 1990 ҫулта альтернативный суйлава мана комсомол обкомӗн секретарьне суйларӗҫ те шӑпталӑп кӗркунне чикӗ узинче Сеспель Мишшин юбилейӗ парса пырать. Вара эпир пӗрремӗш мар ӗнтӗ, чӑвашла тухакан ҫамрӑксен хаҫатне, ҫамрӑксен хаҫатне чӑвашла кӑларас терӗмӗр ӗнтӗ. Вӑхӑтра пурччӗ пирӗн «Молодой коммунист» текенни. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче чӑвашла тухнӑ пулнӑ. Анчах та ӑна кайран вырӑсла кӑна кӑларма пуҫланӑ. Эпир ӗнтӗ тепӗр хут чӑвашла вариант кӑларас терӗмӗр. Ҫамрӑксен хаҫатне. Ӑна ӗнтӗ Сеспелӗн юбилейне халалласа ятне те Сеспель Мишши сӑвви паянтан тесе ят патӑм. Ҫав хаҫат, ун чухне хаҫатсем нумайӑшӗсем икӗ листапа тухатчӗ ҫакӑн пек, пысӑк икӗ листапа. Эпир пӗрремӗш хут турӑмӑр ӗнтӗ эрнере пӗрре ҫакӑн пек ӗнтӗ пӗчӗккӗ, ну, темиҫе страницӑллӑ. А хаҫатӑн варрине ҫакӑнта, шӑпталу, сцена ҫине ҫакмалла турӑмӑр чӑваш, пулас чӑваш автономи карттине. Вара ҫавӑн чухне эпӗ кӑшкӑна архив докуменчӗсене мӗнсене пӑхкаларӑм та унта ҫакӑн пек пулнӑ иккен. Ҫак ҫирӗммӗш ҫулсенче автономи облаҫӗсене тӑвас умӗн ятарлӑ Российӑра, Мускавра ятарлӑ патшалӑх комисси пулнӑ. Пулас автономи республикисен, облаҫӗсен чиккисене проектне хатӗрлекен комисси пулнӑ Мускавра. Ҫавӑнпа та тутарсем те, чӑвашсем те, ирҫе ҫармӑссем те никам та хӑйсен территори пирки карта туман. Вӗсене ун пек нимле никам та право паман. Мускаври комисси сӳтсе явнӑ. Вӗсем паллах шута илнӗ пӗтӗмпех. Ҫав комисси сӗннӗ тӑрӑх Пирӗн чӑваш автономин тӗп хули пулмалла пулнӑ Чӗмпӗрте. Карттӑ пур. Вӑл ҫав карттӑна ӗнтӗ эпӗ пӗрремӗш хут курсан пӗр ҫур ҫул ҫывӑраймарӑм пуль, ман тӗлӗнмелле кавычкӑра шовинистла шухӑшсене вӗрентсе ҫуратрӗ. Эх, мӗнле те пулсан ҫак ҫӗрсене мӗнле майпа пуҫтармалла-ши тесе. Унта ӗнтӗ вӑл пирӗн хӗвел тухӑҫ чикки Пушкӑртстанпа, хальхинче, калӑпӑр, Ухинкел, Самар тӑрӑхӗнче ялӗсем унта кӗреҫҫӗ. Кӑнтӑрти ӗнтӗ вӑл ҫав ӗнтӗ Пенза тӑрӑхӗнчи пирӗн чӑваш ҫӗрӗсем пурте кӗмелле пулнӑ. Урӑхла каласан, хальхи чӑваш автономи территорипе таврашран виҫӗ хут пысӑк тарӑх. Ҫавӑн пекех комисси йӗркеленӗ ытти халӑхсем валли те Тутарстанӑн пулас чикки, Пушкӑртӑн пулас чикки. Ҫав чикӗсем тутарсем те, пушкӑртсем те, ҫармӑссем те, ирҫесем те пурте килӗшеҫҫӗ. Ҫав кашни территоринче титуллӑ халӑх тепӗр тутарсем, сӑмахран, хӑйсен территоринче вӑл ҫав пулнӑ 48 процентчи, 45 процентчи. Ҫурри таран пулман. Пушкӑртсем 20 темиҫе процент кӑна, ирҫесем, ҫармӑссем 30% кӑна. Пирӗн чӑвашсем ҫак территоринче 52% пулнӑ. 52%. На обозначенной территории. Да. Пысӑккинче. Предназначенный, который предполагалось. Вот Пысыкинче. Совет. Да. Комиссия ҫирӗплетнӗ, анчах та ҫак комиссин йышӑнӑвне ҫирӗплетмелле пулнӑ вырӑнти органсем. Вот сӑмахран, Пенза тӑрӑхӗнче калӑпӑр, ун чухне вӑл пулнӑ Уездка, Ставропольский уезд унта кӗнӗ. Килӗшеҫҫӗ килӗшмеҫҫӗ вырӑнти, унта пуҫтарӑнӑҫ ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ советсем, сӳтсе яваҫ, вӗсем калаҫ, вот кӗҫех пулмалла территорисем Чӑваш Республики, вот пулмалласем килӗшетрӗ. Пур регионта та пуринче те килӗшеҫҫӗ. Кам килӗшмест? Чӑваш килӗшмест. Чуваши не соглашается. Вот тӗрӗсех калаҫ, вӗсем мӗншӗн килӗшмест? Тӗлӗнмелле унта объективлӑ субъективлӑ. Объективлӑ самантсем пирки илти каларӗ. Пирӗн кадрсем ҫуккӑ, опыт ҫуккӑ. Юрать. А мӗскер, ирҫесен, ҫармӑссен, тутарсен кадрсем пулни? Эпир кӑна ухмах пулни, вӗсем вара ӑстарах пулни. Вӗсем килӗшеҫ, Вӗсем унта ҫурри те ҫуккӑ. Мӗн пысӑк ӗҫ вӗсем, мӗн панӑ Мускавран, вӗсем пӗтӗмпех илӗҫ. Ҫавӑнпа та шутлатӑп, кунта нумайтарах субъективлӑ самантсем пуль тетӗп. Тенеп тем шатӑп, айӑплине Эльменте куратӑп. Тӗрӗссипе каласан. Чӑнах та субъективлӑ самант нумай чухне пирӗн хальхи вӑхӑтра та куратӑп. Калӑпӑр ӗнтӗ, ҫӳлте лараҫ, пирӗн патшалӑх шайӗнче те калӑпӑр, ятран каламӑпӑр, конгресс шайӗнче те нумай чухне халӑх интересӗ пирки мар, мана мӗскер пулать-ши? Мӗнле-ши кунта? Ҫав шухӑш вӗсемшӗн хаклӑрах мар-ши тесе эпӗ ҫавӑн пек иккӗленетӗп. Паллах ӗнтӗ, ҫавӑн пек тесе калама пултараймастӑп. Вара кӑна килӗшменни пула ну калаҫҫӗ, Ленин миҫе хут ярать телеграмма, мӗнле япала ку? А, пире республика кирлӗ мар, эпир тӑватпӑр чӑваш ӗҫ коммуни. Трудовая коммуна тӑватпӑр теҫҫӗ вӗсем. Кайран хӑҫан та пулсан, кадрсем пирӗн пулсан, ӗҫ опычӗ пулсан, вара эпир саратпӑр. Вара пулас, чӑнах та ӗнтӗ, ҫак территорине, тӗп хулине Шӑхран станцине парӗҫ. Шӑхран станцине автономи республикин тӗп хули пула ятне улӑштараҫ, вырӑсла Совет, чӑвашла Канаш пулса тӑрать вӑл. Канаш. А вӑхӑтлӑха Шупашкар. Вӑхӑтлӑха вӑл Шупашкар ҫав пек тӑрса юлнӑ. Вӑт ҫак ларах ӗнтӗ унта кӑш лару-тӑру. Эп ҫавӑнпа та ҫак сӑлтавсем вӗсем пирӗн кадрсем ҫуккӑ, мӗн ҫуккӑ, пире кӑна пӑлхантарни вӑл, ыттисене мӗн тума пӑлхантарман. Эпӗ ӑнланмастӑп. Ыттисем мӗнле панӑ территори ҫав тата нумай та килме ӗмӗтленнӗ тутарсем сӑмахран. Анчах та Всероссийская комиссия теҫҫӗ. Ҫав комисси вот ҫакӑн пек ҫирӗплетет. Вара та пирӗн малтан пӗчӗк кӑна ҫакӑн пек йышӑнаҫҫӗ пирӗн, ӗҫлес ак пӗчӗкки иккен ҫак та сармалла. Вара каяҫ Мускава калаҫма ун пирки. Пирӗн тутар чӑвашӗччӗ, манса карӑм, ман пекех кукша пуҫлӑскер. Хушаматне Мазагармышки ӗҫленӗ вӑл. Вӑл нумай тавлашать Сталинпа, на кайран вара яраҫҫӗ аякка. Вара чӑваш ҫӗрӗсем пире памасть, пире хушса параҫҫӗ Улатӑрпа Пӑрачкава, вырӑс не нумай ҫӗрӗсене. Ӑна ӗнтӗ лантарса параҫҫӗ мӗнле? Пирӗн Шупашкарта пролетари ҫуккӑ, промышленность ҫуккӑ, республикӑра пролетари ҫуккӑ автономи, мӗнле вара кунта пролетарисӗр? Пролетарилле мӗнсе памалла регионсене. Ҫавӑнпа Улатӑрта ун чухне пулнӑ нумай мӗнсем, хапрӑксем мӗнсем. Вара ҫавӑн пек вара пире сараҫ, анчах та параҫҫӗ вырӑс территорисене. Хамӑр ҫӗрсем, калӑпӑр, Чӗмпӗрти ҫӗрсем, Чӑваш Тутарстанри ҫӗрсем, Пензӑри, Самарӑри, Сарӑтури, вӗсем пирӗн тӑрса юлаҫҫӗ. Эп айӑпне куратӑп, кам килӗшмен ҫавсенче. Тутарсем килӗшеҫ, ҫармӑссем килӗшеҫ, ирҫесем килӗшеҫ, коми, кармя, пурте килӗшеҫҫӗ. Пӗртен-пӗр ӑслӑ халӑх тупӑнать иккен. Чӑвашсем ҫук, эпир килӗшмен. Эп шутлап ҫавсенче. Кам ертсе пынӑ вӑхӑтра, ҫав айӑплӑ, тӗрӗссипе каласан. Каҫар, ҫак темӑна мӗн тусан, яланах темскер манра тарӑху ҫуралать, хальте. Тархасшӑн. Хушма пулать Темшӗн вӗсем ҫармӑссенчен тытса илесшӗн пулнӑ ҫав вӑрмансене, ҫармӑс вӑрмансене. Ну, пӗлме, вӑл комиссине мӗнле панӑ, ҫавӑн пек. Пирӗн тытса илме шухӑшламан пуль. Чувашский волость, Чебоксарский волость пулнипе унта хӑй вӑхӑтра. Пулӗ, ну вӗсем Атӑл лешсене вӑл чӑвашсем унта яла ҫӳренӗ те, ҫавӑнпа ӗҫне каланӑ, ҫармӑса Атӑл урлӑ каҫсан тӑн кӗнӗ тесен ӗлӗкрен пулать. Анчах та пурпӗрех, вот Чӗмпӗрте эпир ҫаплах, вӑл кӗпӗрне центрӗ пулнӑ, хӑруш пысӑк кӗпӗрне пулнӑ, хӑруш пысӑк хула пулнӑ. Хусан тӗлӗнмелле пысӑк хула пулнӑ, Шупашкар ӗнтӗ пулать. Уес хули ҫитӗнӳ пулнӑ теҫҫӗ унта миҫе Так, 5000 халӑх пулнӑ. Хӑлтӑр-халтӑр хула пулнӑ. Пӗтӗм чӑваш ҫӗрӗсен хӗрринче таҫта тӗрӗссипе каласан. Сак чи чӑваш ҫӗрӗн хӗрринче ларать вырнаҫнӑ. 100 ҫул хушшинче эпир чӑвашсем тата пирӗн республика ертӳҫисем Шупашкар хулине Чӗмпӗр хулине хӑваласа ҫитрӗмӗр. Пур енӗпе те. Сарлакӑшӗпе те, ҫуртсемпе те, промышленностьпа та вӑл пирӗн халӑх потенциалӗ тата мӗнле вӑйлӑ пулнине кӑтартса парать вӑл. Иртсе кайнисем те пулать. Халь Чӗмпӗре кайса пӑхнӑ, Шупашкара кайса пӑхнӑ. Шупашкар канихвет вӗт. Канихвет Шупашкар. Алӑ ҫинче йӑтса йӑтса ҫӳрес килет вӑл. Савӑнать. Мӗнле пуҫланӑ? Вот ҫакӑн пек килет. А ҫав карттӑна эпӗ ӑна паянтан хаҫатра шутланӑ тесе каларап та пичетлеп те кашни чӑвашӑн килӗнче ҫав карта ҫакӑнса тӑрать тесе пуринче те ман пек ҫакӑн пек туйӑмсем ҫуралас тесе. Ну, ирӗк памарӗҫ. Мана обком партине чӗнсе илчӗҫ. Хаҫата пӗтӗмпех эпӗ хӳтӗлерӗм. Анчах та кӑна каларӗҫ, Олег, вӑл тӑхӑрвун ҫул. Чугуйхӗ Олег каҫар терӗҫ, ку вӑрҫӑ. Эс вӑрҫа чӗнен пире. Территорие территори улӑштарасшӑн мар эпир. Кӑтартаҫҫӗ кӑна халӑх пӗлтӗр историне. Ирӗк памасть. Ну, вӑл картӑсем пур, но курма пулатӑр. Вӑл нумай ҫӗрте. Вот ҫапларах ку ӗнтӗ мӗнле калас, пирӗн 100 ҫул пулчӗ те-ха ӗнтӗ ҫак пуҫламӑшӗсем. Кунта пӗр виҫҫӗн калӑпӑр. Эпир Чӑваш аталану партинче пӗр-пӗринпе питӗ туслӑ, анчах та пирӗн пылаклӑх, пӗр-пӗрин туслӑх мӗнре? Эпир нумай чухне пӗр-пӗринпе килӗшместпӗр, тавлашатпӑр, анчах та пӗр-пӗрне юрататпӑр, пӗр-пӗринсӗр пурӑнаймастпӑр. Енчен те сир пырса куратӑр пулсан, пирӗн чӑн-чӑн демократи. Кашнишӗ хӑйӗн шухӑшне калама, эп халӗ хамӑн шухӑша каларӑм, эп калама вӑл, эп каланӑ тӗрӗс вӑл тесе. Анчах та эп ҫакӑн пек куратӑп, пирӗн республика пулса кайни. Анчах та вӑл пӗлтермест пирӗн Чӑваш патшалӑхӗ патшалӑхӗ ҫар ҫул кӑна пулнине. Пирӗн патшалӑх тымарӗсем вон хӑҫантан пыраҫҫӗ. Аттилӑрӑн гунсенчен Аслӑ Ылтӑн Пӑлхар патшалӑхӗ, Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ. Эпӗ ӗнтӗ 1992 ҫулта Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш хут пуҫтарнӑ чухне Атнер Петрович Хусанкай патне маларах кӗнӗччӗ. Атьӑр-ха пӗтӗм Раҫҫейри чӑваш ҫамрӑкӗсене пӗрлештеретпӗр тесе. Ун чухне Мускавра учитель комсомолӑн бюро членӗ, ЦК бюро членӗ. Ҫавӑнпа вырӑнти регионти ҫамрӑксене пӗлетӗп. Кашнишӗнчен те ыйтнӑ мана калӑ кам чӑваш ҫамрӑкта сирӗн пур, маттурсем. Вӗсемпе телефонпа калаҫнӑ. Мана каларӗ, эпир кӑҫал юпа уйӗнче ирттеретпӗр Чӑваш наци конгресӗ. Ҫавӑнпа та атя уйрӑм чӑваш ҫамрӑксен сесси уйрӑм мар, пӗрле. Анчах та Чӑваш наци конгресне икӗ квотӑпа делегаци суйлатпӑр. Пӗр квота вӑл Чӑваш наци конгресс делегачӗсем, тепӗр квота Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле Раҫҫейри вӑхӑтра СНГ-рен те калӑпӑр чӑваш ҫамрӑкӗсен пухӑвӗ. Ҫавӑнпа та эпир икӗ пуҫтарӑнса ун чухне ҫавӑн пек ӗнтӗ Ассамблея чувашской молодежи мана суйларӗҫ. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ӗнтӗ вӑл кайран Раҫҫей шайӗнче йӗркелемерӗ, вӑл халь вӑхӑтра ӗнтӗ чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗ. Хӑйӗн уставӗпе, мӗнӗпе. Ҫамрӑксене мӗнпе хавхалантарас тесе эпир шухӑшларӑмӑр, ачасене кӑтартмалла пирӗн хамӑрӑн истори. Хальхи вӑхӑтра пире мӗн хавхалантарма пултарать? Пирӗн патшалӑх органӗсем, ертӳҫӗсем пире чӑвашлӑх туйӑмне хавхалантараҫҫӗ-и? Олег Алексеевич чӑнах чӑвашла калаҫать. Тӑрӑшать. Ун хыҫҫӑн тухаҫҫӗ ыттисем. Пурте вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Хӑрамаҫҫӗ унран теме пулать. Е калӑпӑр Мускавран пире хавхалантаракан вӑл пирӗн истори хальхи вӑхӑтра. Пирӗн патшалӑхсем. Ҫавӑнпа та кашни ҫулах эпир таврӑну ҫултан пуҫласа хамӑрӑн малтан Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ ӑҫта вырнаҫнӑ хуласем тӑрӑх ҫӳретпӗр чун ҫӳреве. Палаткӑсемпе ҫитетпӗр унта, ваттисене асӑнатпӑр, юпасем лартатпӑр. Эпир Алтая та ҫитнӗ, Ҫеҫпӗл ӑсчӑрта та нумай ҫӗрте. Кӑҫал ҫак утӑ уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнчен пуҫласа тепӗр хут каясшӑн Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ тӑрӑх хутшӑнас тесен тархасшӑн. Каҫар, эп нумай каласшӑн, Николай калаҫас килет. Эп хам Эп вӑл кӗххӗм туйне ӑнланать, не пӗлтерни. Эп хам пӗр ирччен те ларма Вот ҫапла. Ну, ман тема кунта. Мне пушкалать карым пуль. Ну, идеолог когда. Ыйтусем пулсан хуравлаҫҫӗ, пулсан эфир А, мана кунта ӗнтӗ ҫакӑн пек пӗлтерчӗҫ, чӑваш кинон пӗтерекенни тесе. Килӗшместӗп вӑл шухӑшпа. Эп чӑваш кинона иккӗмӗш хут. Вот иле иле каларӗ, тепӗр хут чӗртсе яраканне. Анчах та пӗтерме, пӗтерчӗҫ пирӗн ӗнтӗ патшалӑх кабинет министров тепӗр. Вӗсен указӗпе килӗшнӗ. А Чӑваш кинора директор ҫумӗ пулнӑ май ликвидационный комисси тӑваҫҫӗ. Директор ҫирӗплетет, а ликвидационный комисси председатель мана турӗҫ. Ман юристсене ӗнтӗ хам ҫуратнӑ ачана хамӑнах тумалла. Пӗлтерекен эпӗ мар, ну, калама пулать карӑн, чӑнах та цыпленок пӗтерчӗ тенӗ. Алӑ пуснӑ эпӗ те. Ӑнлантарса парас терӗм. Пурне те пулӗ ҫакӑн пекех ыйту манӑн пур ӗнтӗ. Эсир, ну, чӑнах ҫав тери пӗлтерӗшлӗ япаласем калатӑр, интереслӗ япаласем. Пӗри вуланӑ, тепри вуламан ун пирки ӗнтӗ пӗлет, пӗлмест ӗнтӗ. Анчах та ытларах чухне мӗнлерех эпӗ ӗнтӗ. Вот ҫам пек ӗлӗк, эпир ҫам пек ҫав тери пултаруллӑ пулнӑ вот ӗлӗк мӗнсене хӑш чухне фантазилетпӗр ӗнтӗ, ҫав пекрех пулнӑ тесе шутлатпӑр. Пулнӑ пулман, эпир халь ҫирӗплетсе ниепле те калаймастпӑр. Анчах та халӑхӑн пуласлӑхӗ пултӑр тесе пирӗн кӑштах вот паянхи кун мӗнлерех малтан тӗпчемелле, ӑҫта эпир? Ҫав, ҫав, мӗнле шайра эпир? Кайран ӑҫта каймаллине. Сирӗн пуҫӑрсенче ҫак шухӑшсем пур-и? Пур пулсан мӗн тӑвас шутларӑр? Мӗнлерех пулмалла вӑл ҫав пирӗн пуласлӑх? Пирӗн пуласлӑх? Мӗн тумалла тата? Ну, эп хамӑр пуласлӑха куратӑп. Тӗнчере калӑпӑр ӗнтӗ тӗрлӗ халӑхсем пур, йышпа. Миллион ытла халӑх, вӑл ӑна шултра халӑх. Шултра, шултра. Тӗнчере калӑпӑр. Эпир, эпир ӗнтӗ 2 миллионлӑ пулнӑ, халь ӗнтӗ миллион ҫурӑллӑ чакнӑ. Ну, пӗр-пӗрех миллион ытла. Эпир шултра халӑх. Шултра халӑх. Ҫавӑнпа та пуласлӑхра, эпӗ куратӑп, ирӗклӗ майпа, вӑйпа мар, харкашса мар, вӑрҫӑпа мар, эпир ытти тӗнчери халӑхсемпе пӗртанах хамӑр патшалӑхпа, патшалӑхра, ирӗклӗ патшалӑхра ытти халӑхсемпе туслӑ пурӑнасса куратӑп, ӗненетӗп, шанатӑп. Николай Георгиевич. Мӗне? Кашни... Ҫук, эп кайран пирки юрать-и? А, юрать, кайран, паллах. Илле. Ман хамӑн концепция ҫырнӑ. Ну, кунта ҫав пек япала, ҫав пек япала ман шутпа пирӗн чӑн малтанах хамӑрӑн правасемшӗн, политикӑллӑ правасемшӗн кӗрешме вӗренмелле, чӑн малтанах. Вот эпир, эпир Тӗрӗссипе каласан, ялан нӑйлатпӑр унта. Ача сачӗ ҫук, тӑван чӗлхепе ҫитӗнтерекен шкул ҫук, университет ҫук, мӗн ҫук. Анчах та Раҫҫей Конституцийӗнче ҫырса хунӑ пире, ашшӗ-амӑшне, хӑйӗн ачине мӗнле чӗлхепе ҫитӗнтерме, вӗрентме суйласа илмелли право пур. Пирӗн. Эпир никам унпа усӑ курмастпӑр. Шел пулин те, он Йошкар-Олара Путин каланӑ сӑмахсем хыҫҫӑн шкулсенче те он темле тӑван чӗлхесене ирӗклӗ суйласа илсе вӗренмелли пирки япала кайнӑ хыҫҫӑн шкулсенче тӑван чӗлхене вӗрентес лару-тӑру тата вӑйсӑрланчӗ. Анчах та эп ҫавна сӑнарӑм. Ҫав ыйту пирки тата тепре унта калаҫнӑ чухне Путин ҫавна эп калакан Конституци ирӗк панӑ япали пирки кӑштах ҫавна ҫавӑнсӑр пуҫне тесе каласа хучӗ. Анчах та эпир никам та суйласа илместпӗр. Ман хамӑн та пӗр ача ун чухне тӑххӑрмӗш класра вӗренет. Вӗсем эрнере пӗр сехет вӗренеҫҫӗ патшалӑх чӗлхи пек Чӑваш чӗлхине, вырӑс чӗлхине те вӗренеҫҫӗ ҫавӑн пекех. Тӑван чӗлхе пур тата икӗ сехет. Тӑван чӗлхе суйласа илмелле, он. Вӑл вӑхӑтра Чӑваш Республикинче ашшӗ-амӑшсен 82 проценчӗ тӑван чӗлхе, чӑваш чӗлхи суйлатпӑр тет. Ну, ӑслӑ еврейсем, ӑслӑ вырӑссем, ӑслӑ тутарсем те ӗнтӗ тӑван чӗлхене, чӑваш чӗлхине суйласа илнӗ пуль. 82% пулчӗ те, Ҫӳлтен ҫил-тӑвӑл пуҫланса министра та ӗҫрен кӑларса ҫапрӗҫ, тутарсем те ҫав пек пулса тухрӗҫ. Вара укҫа ҫӗнӗрен ҫыртараҫҫӗ ашшӗ-амӑшсене. Пирӗн класра ҫав тӑххӑрмӗш класра ун чухне ман пӗри вӗренет ачасенчен пӗри. Малтан, ну, пӗр 20-30% эпир суйласа илнӗччӗ чӑваш чӗлхи. Вара кайран ҫав силленӗ хыҫҫӑн, министрӗ кӑларса ҫапнӑ хыҫҫӑн, ҫӗнӗрен ал пустарнӑ хыҫҫӑн класра иккӗн юлтӑмӑр. Вӗрентмеҫҫӗ вӗсене ик ачана чӑваш чӗлхине, тӑван чӗлхе пек ӗнтӗ урок, тӑван чӗлхе урок. Вара вара пӗр икӗ-виҫӗ уйӑх хушши кашни ашшӗ-амӑшсен пухӑвӗнче унта шӑпах эп ҫӳреттӗмччӗ те унта арӑм ман ытти ачасен класӗсене кайнӑ. Кашни пухура пырса класс ертӳҫи йӑлӑнать. Тархасшӑн ҫырса пар-ха вырӑс чӗлхи суйласа илетпӗр тесе тархасшӑн ҫырса пар. Вӗренейместпӗр. Икӗ ҫын кӑна, икӗ ача кӑна. Сирӗн проблема. Эп суйласа илнӗ тӑван чӗлхе, а балл туса памастӑп. Иккӗмӗшсене юлашкинчен парӑнтарнӑ. Пӗччен тӑрса юлтӑмӑр. Юлашкинчен шкул дирекцийӗнче ҫавӑнта ман ывӑла сӗтел ҫине ҫапла чӑваш чӗлхи вӗрентекен кӗнекине ҫапса пачӗҫ те кай та килте вӗрен тесе каларӗҫ. Халь эпӗ ҫавӑн хыҫҫӑн пӗччен кайса ҫав Конституци прависемпе темсемпе усӑ курса эп суда карӑнтӑм, коллега Иванов ухмах, коллега экстремист, террорист, Унта пуҫлаҫҫӗ ювенальный юстици текен саккунӗсене пуҫлаҫҫӗ, килеҫҫӗ холодильнике, сан кун пек апат ҫук, кун пек мӗн ҫук, килӗнте услови ҫам пек начар, мӗн начар, ачисене туртса илеҫҫӗ те, все ҫам пек тӑрса юлать. А енчен те ҫак хамӑр Конституци прависемпе усӑ курса эпӗ хамӑн ачана тӑван чӗлхепе ҫитӗнтересшӗн ача садӗнче, шкулта вӗрентесшӗн тесе ушкӑнпа кан. тӑма вӗрентӗмӗр. Пурне те, пурне те ача-пӑча туртса илсе те пӗтереймеҫҫӗ, пурне те ухмах тесе таҫта ухмах ҫуртне те леҫсе пӗтереймеҫҫӗ. Пире ҫав ҫитнӗ. Урӑхла каласассӑн, пирӗн пуласлӑх кирлӗ пулсассӑн, пирӗн паянхи политика прависене хамӑрӑнне карт тӑрса хӳтӗлеме вӗренмелле. Ҫавна тума вӗренмерӗмӗр тӗк, вӑл вара вӑл, мӗнле каламалла, Ульдияр каланӑ пек, ялан тавлашуллӑ япаласем те пур пирӗн хушӑра. Николай Егорович тепӗр чухне вот паян та вӑл хӑй докладне тӑвать, вӑл тӗп вырӑнта постановлени, тӗп вырӑнта конституци тата ытти. Анчах та ҫав вӑхӑтрах хӑй чиканла пурӑнать. Ну, чикансен патшалӑх ҫук. Чӑваш патшалӑхне чӑваш прависе хӳтӗлеме ӗҫлеттерейместпӗр. Чиканла, а, хамӑр тӗллӗн, а, килте вӗрентмелле ачана, вот унта кун пек вӗрентме, кун пек. Ку урӑх патшалӑхсӑр халӑхӑн позицийӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑрӑн политика прависене кар тӑрса хӳтӗлесе патшалӑхран хамӑр правасене хисеплеттерме вӗренмелле. Вара унта авалхи те, малалли те йӑлт унта уҫӑлса пырать. Нумай каласшӑн Ман худа кам вӑрларӗ? Ман хамӑн хамӑн хутсене. Тата пирӗн тӗнчере пулса иртекен япаласем ҫине хамӑр чӑваш куҫӗпе пӑхмалла. Эпир нумай чухне чӑваш куҫӗпе мар, пачах урӑх куҫсемпе пӑхатпӑр. Эпир мӗн калас, ҫавна пӑхмасӑрах чӑваш куҫӗпе пӑхни. Чӑн малтанах пирӗн хамӑрӑн халӑх интересӗ урлӑ пире чӑваша ҫак мӗнпе килет тесе. Мӗншӗн тесен ӑна кам каланӑччӗ ӗнтӗ? Ну, Юрий, ытлашши калаҫ. Ҫавна кӑна калатӑп. Кам ӑнланать, ҫав ӑнланать. Депутатсем чух пулнӑ, мӗнле вӑл яҫҫӗ пире? Таҫтан лартса параҫ депутатсене пире даже. Ну, паллӑ, да. Тӗнче халь Николай Гошкоин хутне шыранӑ вӑхӑтра куҫса калам ҫакна. Вӑл чӗлхе урлӑ та курнать ҫак тема, хамӑр куҫпа пӑхмалла. Ӑна тӗрлӗрен ӑнланма пулать ҫапла Вӑл калӑпӑр таҫти вӑрҫа хамӑр куҫпа пӑхса хаклани кӑна мар. Ну, калӑпӑр тиркенӗшӗн ан ятлӑ, лайӑх ҫынах мар, тепӗр чухне хӑнана чӗнсен те ҫавӑн пек тиркесе калаҫма пултарать. Калӑпӑр, нумай пулмасть пӗр маттур чӑваш Пенза тӑрӑхӗнчен, Сертанлӑ районӗнчен, Итӗнкура ялӗнчен Михаил Васильев хӑйӗн аслашшӗн сӑнӳкерчӗкне тупнӑ, ҫав малашне ҫав леш бессмертный полк мӗнӗсене йӑтса тухма хатӗрленет. Ҫав чӑвашла мӗнле ҫырмалла-ши тет. Ну, паллах, лайӑх куҫать, вилӗмсӗр полк теме пулать. Полкне чӑвашла мӗнле каламалла-ши, на шутламалла. Но анчах та я ӑна калап. А мӗншӗн бессмертный полк? Мӗншӗн бессмертный полк? Мӗншӗн вот халь эп шутлап тӗрӗсех калап тек шухӑшне ҫам пек ӗнтӗ тепӗр позиципе ҫапла уҫса парап пуль сӑмахран. А мӗншӗн хамӑр чӑвашла каламалла мар? Ҫырса хур та. Ҫак салтак чӑвашлӑха хӳтӗлесе вилнӗ. Ыйтатӑп. А ҫапла мар-и-ха, вот Николай Егорович енӗпе ҫав пек калать. А мӗскер, пирӗн вара ҫавӑнта мӗнле каламалла, ҫӗрпин, икҫӗрпин чӑваш вилнӗ ҫав иккӗмӗш тӗнче вӑрҫинче вӗсем паян пире говори на нормальном языке калаччӑр тесе, чӑвашла каласан, калаччӑр тесе вилнӗ-им вара вӗсем? Пек мар-ҫке. Вӗсем ҫапах хуть те темле пулсан та хӑйсен йӑхӗ, ачипчи, мӑнукӗ малалла пурӑнӗ, аталанӗ тесе ӗмӗтленсе вилнӗ. Апла тӑк мӗншӗн ӑна вӑл чӑвашлӑхшӑн ҫапӑҫса вилнӗ темелле мар. Ҫав шутра Казаруйда Балбаров вот ак ҫакӑ сирӗн уйлӑх пирки те. Халех кӑштах темскер ҫав калькӑласа куҫарнӑ пек. А мӗншӗн уйлӑх темелле сӑмахран? Уйлӑх тен чӑвашларах калама пулать тата урӑхларах. Пулать пуль. Ага, вот шырамалла, шырамалла, шырамалла. Надо искать. Пӗрремӗш рет палаткӑсемпе, чатӑрсемпе лартӑм, ҫавӑнпа А ҫук, ну пулӗ, нимпе каламастӑп, начар теместӗп, вӑл ҫӗнӗ сӑмах ун пек кӗртни те аван, но анчах та тен тата лайӑхрах калама пулать. Сӗнер, тен. Ҫапла те, шутламан ун пирки, ну кунта потенци хӑватлӑ кунта, кунта тем те шутласа кӑларма пултарать, резервте. Ну, калькӑласа куҫармалла мар, тӳрех. Кунта калька ҫук. Кунта калька ҫук. Полевой лагерьтен пырать уйлӑх вӑл полевой. Мама Ильич пулсан ӳкерме каятӑп. Николай Юрьевич, кӑштах та пулин тата каласа хӑварӑр-ха. Мӗн пирки? Пуласлӑх пирки. Пуласлӑх пирки хуравлама. Эп сире ҫырса паратӑп. Ҫырса пани пӗр вуламастпӑр ҫав. Итлене хатӗр. Вот эп сире кам, кам ЧССР-ӗн ЧССР йӗркелес яни пирки деклараци тата 1926 ҫулхи ВДП-пӗрремӗшӗнче йышӑннӑ Конституцине вуланӑ. Кто читал декларацию об образовании ЧССР? Эп васкамасӑр калӑп, мӗншӗн тесессӗн вӗсем идеологсем, куҫарса пымасан май пултӑр. Вот вуласа вара. Маншӑн пала чи тӗп документ вӑл, вот чи тӗп документ мана паян кунта, паян кунта питӗ килӗшекенни, вӑл ҫав тӗрлӗ ирӗклӗ документ вӑл. Ҫав чая каларӑм асӑннӑ деклараци тата Конституци. Вот эпир халь калакан япала пиркиех ҫавӑн просто ҫав декларацин пӗр сыпӑкне вырӑсла вуласа паратӑп сире. Унта ҫав пек ҫырнӑ вырӑсла. Долгий путь упорной борьбы прошел чувашский народ за свое освобождение. В течение многих веков чувашские трудящиеся массы находились под тяжелым гнетом русского самодержавия. Героическими усилиями отстаивал чувашский народ свою экономическую, национальную независимость, культуру, быт и язык в борьбе с угнетателями и притеснителями. Временами эта борьба сливалась с бурным потоком великих народных волнений, помещичьи-капиталистический строй царизма с его колонизаторской и русификаторской политикой, направленной к экономическому порабощению и подавлению национального самосознания и культуры угнетенных национальностей, довели чувашский народ до нищеты. Гнусная и ненавистная политика царизма привела чувашский народ к вырождению. Че, вот хоть паян тесен те ҫакӑнта кӑшт интерпретаци илме пулать, но паян тесен паян те калама пулать паллах. Ҫак Конституци вӑл, я бына шутлап та вӑл чи ирӗклӗ, чи мӗнле калас пать, хамӑра хамӑр чӑнах та хисеплесе ҫырнӑ питӗ лайӑх документ. Эп ӑна нумай шырарӑм, буквально эп вӑл ҫуккӑччӗ вӑл ниҫта та. Эп ӑна пӗр икӗ-виҫӗ ҫул каялла таҫта тупрӑм анчах. Эп тӗп положенисене, кайран ыттисене мӗнле калас ҫиелтен анчах пӑхса илет. Унта чи малтан ҫак Конституцине халӑхпа йышӑннӑ. Съездра, улттӑмӗш съездра, тӑй халӑх йышӑннӑ. Такам ҫырса паман. Проектне кам ҫырнине пӗлмерӗм, Павел ҫук. Чи малтан унта ЧССР патшалӑх, государство тесе палӑртаҫҫӗ. Пӗрремӗш хут. Пӗрремӗш хут. Маншӑн та юридически ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ. 12-мӗш статйинче чӑваш чӗлхине вырӑс чӗлхипе пӗрле патшалӑх чӗлхи тесе ҫирӗплетсе хӑвараҫҫӗ. И кунсӑрӑн пуҫне статьян эсӗр, эсӗр шӑпкалать, эсӗр чӗлхесем пирки калаҫнӑ май, ытларах ҫав, ҫав еннелле сулӑнарах каласа пырӑп. Вунвиҫҫӗмӗш статйинче ҫав Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынсене патшалӑх патшалӑх тата общество пурнӑҫне йӗркеллӗ кӑна хутӑштарма пин Чӑваш автономи республики чӑваш чӗлхине туллин пӗтӗмпех патшалӑхпа обществӑлла учрежденисене ӗҫлеттерес тени унӑн тӗп задачи тесе шутласа парать. Ҫавна, ну тата нумай унта. И кунсӑр пуҫне ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ, ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Эптан тӗлӗнсе кӗтсе каять. ЧССР свободно определяет форму своих взаимоотношений, форму своих взаимоотношений с общефедеративной властью. И форму участия в общефедеративном правительстве Российской Федерации и так далее. Правосубъектлӑхӗ апла пулсассӑн эпир Чӑваш АССР пӗтӗмпех тулли праваллӑ, эпир хамӑр правана центр пама центра делегат, делегировать тӑватпӑр тенӗ пек. Эп вӑл япалана тӗлӗнсе хытса карӑм, мӗншӗн тесессӗн тӗрӗссипе каласан, эп хам халь ӗнтӗ карӑн нумай мӗнсем пур. Ҫав япала патне эп хам ҫитрӗм тукак ҫакӑнта Чӑваш Республикин патшалӑх суверенитечӗ ҫинчен калакан декларацин альтернативлӑ проекчӗне ҫырнӑ чухне. Вӑл тӑврӑннӑмӗш ҫулта. И кайран, эп сӑмахран ак ҫакӑнта икӗ ҫулта пирӗн йышӑнчӗҫ ҫӗнӗ Конституци, халӗ эпир унпа пурӑнатпӑр. Паллах, вӑл документ мар, вӑл путсӗр документ вӑл. Унта цитатӑсем анчах, цитатник тенӗ пек. Вара эп унта шӑпталап альтернативӑллӑ проектне, Конституцин альтернативӑллӑ проектне хам ҫырнӑ, иксӗмӗр пӗр ҫынпала. Эп ҫав Конституцийӗнче только хамӑрӑн Чӑваш Республики пирки анчах ҫырнӑ, и ҫавӑнта чӑваш чӑваш халӑхӗ, чӑваш нацийӗ мӗнле аталанасси пирки, ун экономика системи, социал, социал, эп кунта, эп кунта, кунта, килях кунта, килях кунта. Социал, экономик, социаллӑ сфери мӗнле аталанасси, культура ҫав вӑхӑтрах ҫав патшалӑх чӗлхе, чӑваш чӗлхине мӗнле сӑмахран патшалӑх чӗлхине статусне хӑпартса, Мӗлкаспозун витӗмне мӗн тӑвасси пирки ҫавӑнта Конституцинче ҫырнӑ пулнӑ. Ну, если Конституция вулама таҫта килӗшмест, мала зря не говорят. Вот. А я кунта Раҫҫей Федерацине те, ун ҫине Совет Союзӗ пӗтнӗ, анчах та ниме те асӑнман, эп ҫавӑн пек ҫырса хунӑ пулӑ хӑйӗн Чӑваш Республики хӑйӗн политика полномочийӗсене урӑх тата урӑх патшалӑх субъекчӗсене хӑйсем хушшинче ҫав ҫав политика субъекчӗсем пӗр-пӗринпе договор туса анчах полномочисем пама пултарать тесе. Эп тӗрӗссипе каласан, ҫавӑнта абсолютно ирӗк, ирӗк патшалӑхӑн конституцийӗ. Ҫавӑнпа та енчен те ҫак халӗ кунта калаҫ, нумай калаҫса кӗрсе питӗ тӑсӑлса кайма пултарать. Кайран мӗн те пулин эсӗ сӑмахранах ҫакӑнта Эп калама пултарать, Млекаспа ҫав процеса хутшӑннӑ майӑн. Пире яланах ак ҫакӑнта чӑнах та эпир хамӑрӑн пулмане ирӗклӗхшӗн тӑратпӑр. Ҫавӑнта центр. Совет влаҫӗ пулнӑ ел, патшалӑх империйӗ пулнӑ ел, халӗ Раҫҫей Федерацийӗ текен, Раҫҫей текенни те яланах пире пусмӑрласа пусмӑрласа пире ним вырӑнне хумасть. Патшалӑх пире халӑх мар, патшалӑх ним вырӑнне хумасть. Вот сӑмахран сире калама пултаратӑп пек ҫакӑнта вот питӗ ирӗклӗ Конституци 24-мӗш ҫулхи, 37-мӗш ҫулхи Конституцине вуланӑ, 24-мӗш ҫулхи Конституци хыҫҫӑн унта пирӗн, эсир пӗлетӗр-и, мӗн чухлӗ репресси пулнӑ. Пирӗн поэтсене, писательсене мар, пирӗн мӗн пӗр пек ҫак патшалӑх деятелӗсене, патшалӑх деятелӗсене, парламентарисене, унта исполнительнӑй структурӑра ӗҫлекенсене пӗтӗмпех хӑш-пӗр чухне пӗтӗмпех тен суд системинче ӗҫлекенсене пӗтӗмпех 100% пекех репресси е пере-пере пӑрахнӑ патшалӑх системине. И, и каран и тата сӑмахран ҫавӑнта хӑйӗн хыҫӗ коренизаци пулни пирки и ҫав мӗнле чӑваш чӗлхине йӗркеллӗ кӑна патшалӑх структуринче иртетӗр тесе ҫав тӑрӑшакан ҫынсене кайран так сире-сире вулама вуласа ма пултарать. 37-мӗш ҫулхи Конституцинче вот так сире вуласа парать сейчас. Вот ҫырса парать. Иккӗмӗш статьинче унта патшалӑх тесе хӑварать паллах, анчах та политическая основа Чувашской ССР составляет совет т.т.т.т. выросшие и окрепшие в результате свержения власти помещиков и капиталистов. Завоевание диктатуры пролетариата, ладно, там, да, освобождение чувашского народа от национального гнета, это пушула, и русский наци... и разгрома националистической контрреволюции, Подождите, констатирует, что националистические контрреволюции уничтожили. Вӑл контрреволюционерсем мар, ҫав патшалӑх деятелӗсем ҫав 24-мӗш ҫулхи конституципе, 26-мӗш ҫул конституципе йӗркеленнӗ патшалӑх системи, патшалӑх структуринче ларакансене абсолютно мӗнле калас репрессине янӑ пулнӑ. Денацификаци. Вӑл денацификаци мар, вӑл абсолютно вӑл мӗнле каламалла, ну вӑл мӗнле каламалла ӑна тата ытларах та мӗн пулма пултарать унта ҫав дефиници. И ҫавӑнтанпа пуҫланса кайнӑ пирӗн чӑваш патшалӑхлӑхне, чӑваш нацине ак ҫакӑнта тӗрлӗ муниципалитетсемпе мӗскӗнлентермелле, мӗнле каламалла, хуплама и пире ним вырӑнне те хумалли политика пулнӑ. Вӑл ку таранччен те сана хӑвӑрта сисетӗр пулса пырать. Ҫавӑнпа та пирӗн Лаля кунта каламас-ха, пӗтӗмӗшле халь ҫакӑнта пӗтӗмӗшле япала пирки ӗнтӗ, а то ытлах ҫакӑнта кӑштах мӗн пек япала пирки. Пирӗн халь питӗ йывӑр ситуацинче эпир. Халӑх пек. Эпир анчах та мар. Эпир анчах та мар. Какой халь тӗрӗссипе каласассӑн денацификация. Эпир пурте пӗлетпӗр паллах. Эп хам эп, International эп сӑмахран тӗнче правине ҫав тери хисеплетӗп. Мӗншӗн тӗнче прави тӗнче прави мӗншӗн тесессӗн вот тӗнче прави вӑл миллионшар та миллионшар вилсе хӗн курса пунӑ сӑмахран выстраданный вӑл. Халӗ вырӑна кӗрессипе каласан, ак ҫакӑнта пирӗн те пӗр, ну, калама лайӑх мар, эп никама та сивлессӗм ҫук, ним вырӑнне хумасӑр право нации на самоопределение теҫҫӗ те, эп и сӑмахран теҫҫӗ пулсассӑн та, вот сӑмахран Крымра, да, Крымра тытрӗҫ те Пушкин, Путин говорит, он как бы, как бы право, реализовывая право нации на самоопределение Крым. Ну, унта пӗлмессе кунта мӗнле наци самоопределение тунӑ эп ӑна пӗлсе пӗтерейместӗп. Е Крым тутарӗсем, е вырӑссем пулсассӑн вырӑссен хӑйсен патшалӑхӗ пур. Тӗнче пайӗ тӑрӑх пӗр халӑх, пӗр наци икӗ право субъектӗнче реализацин ҫав правона реализацилеме пултараймасть вӑл. Эп ӑна ӑнланса пӗтереймест. Анчах та эпир, сӑмахран, хамӑрӑн чӑвашсем ҫакӑнта ҫав хамӑр правона, ҫак хамӑр политика системинче, Раҫҫей Федерацийӗнче структурӑланнӑ политика системинче эпир реализацилеймест. Вот вӗсем тӗрӗс калатӑр ӗнтӗ. Пӗр-пӗрех вӑл тӗрӗссипе каласассӑн вӑл ытларах мӗнле калас пулать, пире мӗн ҫитмест чӑваш наци юхӑмӗнче, халь пӗтӗм хам та ҫак ӗнтӗ мӗнле каламасть тет. Ну, мӗнле калас агитатор, пропагандист пек калаҫма пуҫларӑм ман тӳле. Просто тен вӑл сӑмахран сире конституци темскер мана интереслӗ, сире интереслӗ те мар вӑл. Мӗнле каламалла? Раҫҫей федерацине, федерацине ертсе пыракан, патшалӑха ертсе пыраканни я буду везде и всюду защищать права русских и русскоязычных тени, эп ӑна суйса каламас, вӑл, это вӑл, вӑл ҫав пек калать. А пирӗн правасене, вӑл федеративлӑ патшалӑхра ведь чи малтан пирӗн правасене эпир право субъектлӑха хутшӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та ӗмӗр тӑршшӗпе пыракан ҫав япала вӑл пирӗн, пирӗн ак ҫакӑнта. Мӗнле калас ӑҫта та пулин кайса вилес пулсассӑн чушь идейисемшӗн. Мӗнле те пулин сӑмахранах ҫакӑнта кайса ҫатӑлӗ, ну, ну, мӗнле калас ӗҫлес пулсассӑн пире илсе каяҫҫӗ, анчах та пире право реализациленӗ пулсассӑн короче, вообще хам те право. Ну, халь ӗнтӗ калап ӗнтӗ, абсолютно примитивлӑ, публично. Эпир калакан япала вӑл ҫав тери кӑткӑс, мӗншӗн тесессӗн мана пӗр япала ҫитмест, мана килӗшмест. Керек мӗнле социум та, наци те, вӑл пурпӗрех он пур организм пекех, вӑл кӑткӑс организм, он пур алли те пулмалла, ури те пулмалла, ытти органсем те, анчах та чи малтан кирлӗ пуш мими, ӑс кирлӗ. Мана чӑваш наци юхӑмӗнче хам тахҫанах хутшӑннӑ пирки пӗр япала анчах килӗшмест. Эпир килӗшменнисем пур ӗнтӗ, чи пысӑк япала. Пирӗн ниепле те вот мана пирки килӗшрӗ, эсӗ ҫакӑнта мана чӗнни. Нихӑҫан ларса йӗркеллӗ кӑна ҫав. Ҫак хамӑн ҫак паянхи состояние стратегилле анализ тума пултаракан ҫынсемпе те сахал. Эпир пӗр-пӗрне ларсассӑн, паллах, эпир пурте пӗр шайра мар, така пӗрисем унта, пӗри кунта. Анчах та хӑйне евӗрлӗ Хенри Киссинджер пек, хотя Зигмунд Бжезинский пек, халь ӗнтӗ вӑн пур. Мана питӗ килӗшет факт кастать. Япон юбек, е сӑмахран ҫакӑнта халь ҫакӑнта Пастухов Володя мана питӗ килӗшет. Ҫавӑн пек аналитика тумасассӑн пушнине эпир мӗнле каяс мӗн тӑвас пиркине ӑнланса илсессӗн, ӑнланса илмесессӗн, концептуальный стратегине палӑртса хумасассӑн, ҫынсене ӑнлантарса пымасассӑн, паллах, пӗр те пулаймасть. Пӗри ун пек шутлать, пӗри ун пек шутлать, вӑл пур япала. Анчах та пӗр япала, пӗр, мӗне, Саша пӗр япала калаҫса парасшӑн. Икӗ пӗр япала. Вот тархасшӑн ҫакӑнта, когда русский вырӑс тени пирки пӗр япалана шута илни пункт каланӑ пулнӑ пулӑттӑм. Чӑвашӑн психологипе, чӑвашӑн куҫӗпеле вырӑс тата халь русский текен япала вӑл пӗр япала мар. Вырӑс и русский пӗр япала мар? Пӗр япала мар. Русский и русский это не одно и то же. Мӗн тесессӗн, эпир вырӑс, ӑна парать просто Эпир вырӑс, эпир вырӑс тесе вот эп хам ӳснӗ, эп сӑмахран чӑваш этносреда дегенне, ҫавӑнта ӳснӗ тен пек ялта. Манӑн вӑл вырӑс пулнӑ пӗр халӑх. Ҫармӑс тенӗ ман анне ялта. Вот, вот ирҫе, мӑкшӑ, тутар, вырӑс маншӑн пӗр халӑх пек пулнӑ. И чӑнах та чӑваш психологийӗнче вӑл чӑнах та вырӑс пӗр халӑх пек анчах шутланать. Ытти халӑхсенчен те юсӑр пӗр халӑх анчах. И кунсӑрӑн пуҫне темшӗн мана вырӑс тенинче пӗчӗк чухне анне каланине пӗле, ҫав вырӑс мана алкоголик пек туйӑнатчӗ темскерле, нумайрах ӗҫнӗ пирки темскерле пӗчӗк патне пур. И хӗрарӑмӗсем как-то ну якутырех пек. Темскер пулни пирки фривольнӑрах пулнӑ чӑвашсен. Мана ҫав пек апла. Майра. Кайран эп шутласа илтӗм ак ҫакӑнта. Ладно, урӑх япала. Кунта право патне каяп. Мӗншӗн русский? Русский вӑл халӑх мар, вӑл наци мар, вӑл мӗнле калас пать гражданствӑпа, подданствӑпа, самодержавипеле, патшалӑхлӑхпа ҫыхӑннӑ термин. Ҫавӑнпа вӑл ӗнтӗ прилагательный. Россиянин теме ҫук-и Ну, то россиянин темеҫҫӗ ведь-ха, русский теҫҫӗ, русский. Юлашки вӑхӑтра русский теҫҫӗ уйрӑмах. Эп тӑхта. Эп ҫавӑнпа эп шутларӑм, мӗншӗн вӑл имя прилагательное чӗнет? Вӑл субъект мар ведь-ха, имя прилагательное. Вара эп тупрӑм унта, эп ӑна кайран нумай шырарӑм тупаймарӑм. Вот Россия империя аркансассӑн, вот сӑмахран мартӑн 12-мӗшӗнче, мартӑн 12-мӗшӗнче, 17-мӗш ҫулта патшалӑх ал пусать. Эп патшалӑх пулма пӑрахать. Анчах та импери юлать вӗт-ха, структурисем юлаҫҫӗ, вара вӑхӑтлӑх правительство эпӗ ӑна просто сисре пӗлме калать. Эсӗ вӗсене пӗлмесен те пултараймастӑн, ӑна юрист ҫитать. Мӗншӗн тесессӗн вӑл нумай япаласене сире куҫа хушма пулӑшма пултарать вӑл. Вӑхӑтлӑх правительство ҫавӑнта пӗр постановление йышӑнаҫҫӗ вӗсем, сӑмахран, впредь наименовать Российскую империю, Русскую империю тет, Русскую империю, Российская Республика. И кайран, сӑмахран, вӑхӑтлӑх правительствин юридици комиссийӗн ларӑвӗнче вӑл пулнӑ апрелӗн 14-мӗшӗнче вара кайран вӗсем ҫавӑн пек решение йышӑнаҫҫӗ. Мӗнле калас пулать? Юридици комиссинче. Мӗнле каламалла? Ҫав мӗнле калас пулать? Понятие русский, русское, русское дегене, русскость дегене, русский дегенене как бы именовать как гражданин российской, как гражданство. Граждан, да, все, подданство бар уже, подданство пӗтет ҫавӑнта. А вара вӗсем, как бы вӗсем вӑхӑтлӑх правительство мӗнде тенде вӑл республика тесе йышӑнать хӑйӗн постановленинче вӑл и вара кайран Российская Республика тесе пур ну, унта пурте пӗлмеҫҫӗ, серекеллӗ пулать. И кайран вара пулса каяҫҫӗ, каялла мӗн вӑл юридици комиссинче калать, переименовать понятие «русский» в гражданина Российской. Российской Республики. Русский ҫавӑнтан та пӗтет вӑл. Халь вот сӑмахран аса пӗлсе пӑхар вот. Русский, русский, русский. Русский язык пулма пултарнӑ. Мӗн был русский? Тение эсӗ документ тӑрӑх нимне нормативлӑ актра та правовое, правовое регулирование текенне тупаймастӑр. Ҫавӑнпа та тархасшӑн ҫавӑнта калаҫма пуҫласассӑн, хӑть те вӑл хӑть телевизор янта, радио хӑть те ӑҫта калаҫса пырсассӑн, ҫавна эп каланине син шута илӗр. Вара тин ҫав япалан, ҫав концептуально хӑйне ҫав япаласем ӑнланса илме пулатӑр. Иккӗмӗш япала, чӗлхе пирки темсе каласа кайсассӑн. Мана ун пирки эп хам чӑнах та чӗлхеҫӗ мар, анчах та пӗр япала. Ман шутпала халӑха, уйрӑм халӑха нацине и тата уйрӑм субъекта ҫынтан этем тумалла, этем, личность. Ҫын этем пулмалла. Енчен те сӑмахран, ак ҫакӑнта эп хам мӗнле каламалла, чӗлхе пулма пултарать как информативлӑ япала, коммуникаци меслечӗ. Анчах та маншӑн вӑл тӑван чӗлхе, условно каласа, я чӗлхесем ыттисе те кӑштах пӗлкеленчи тукаланӑ пек вӗҫкӗнленет. Анчах та ман чӗлхе вот эп хам, мана персона. И ҫавӑнпа та папа хамӑн ачасемпе тӑван чӗлхе, конечно, тӑван чӗлхепе калаҫать. Мӗншӗн мана Чӗлхене уйӑрас тесен мана вӗлермелле анчах. Е, да? Ҫавӑнпа та вот чӗлхепе каласассӑн, вӑл ман уже хамӑн пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ япала, ман вот ирӗклӗхпе ҫыхӑннӑ. Эп чӑвашла, эп хам, ман чӗлхе манран уйӑрмасть вӑл, эп хам вӑл. Ҫавӑнпа та мӗнле каламалла, и хам тӑван чӗлхепе эп ирӗклӗ туйӑнать. Эп ҫӑмаха тӗнче пространстви чӗлхе ирӗклӗ ҫын пек туять. Ытти чӗлхесемпе ҫавӑн пек ирӗклӗ персона ҫын пек туяймасть. Мана, мана калас ҫавӑ ман позиция. Республика хамӑн патшалӑх ответӗ каласассӑн, ман шутпала 21-мӗш ӗмӗрте халь кирек мӗнле пулсассӑн та пин тӗп задача вӑл хамӑрӑн патшалӑхлӑха упраса хӑварасси. Ӑна аталантарасси мӗншӗн тесессӗн патшалӑх вӑл, шӑпталӑх патшалӑх вӑл ҫав тӗл хӑватлӑ институт тата инструмент нацине мӗнле калас нацине аталантарасси. Питӗ пысӑк аталантарасси. Пирӗн сӑмахран ҫаван патшалӑхлӑха статусне ӳстерес патет яланах шутлап та пирӗн чӑваш мӗнле калас мӗнле каламалла хамӑра хамӑрӑн чӑваш наци патшалӑхне и чӑваш патшалӑхне тӗнче прави субъекчӗ таран ӳстерме. И хамӑрӑн халӑхлӑха, хамӑрӑн халӑха, чӑваш наци, тата ведь пӗр патшалӑх пур, чикки пур. Пирӗн Раҫҫей ниепле те ӑнланса илме пултараймасть пӗр япалана. Эпир аталаннӑ наци, аталаннӑ наци, пӗр наци. Эпир ҫавӑнпа та уже тахҫанах хамӑра хамӑр тӗнче прави субъекчӗ пек, и тӗнче цивилизаци, тӗнче прави субъекчӗ, и тӗнче цивилизацин пӗр пай пек туйма, туйма пуҫланӑ. И пире халь епле те Олимпия тӑвать унта темскер унта темне пулсассӑн та пире халь ак ҫакӑнта тӗнче цивилизацийӗн пӗр пай туймалла мар тутараймастӑн халь. Информативлӑ япала пространство темскер те пулнӑ пирки эпир халь эпир ниепле те даже делесен те пире каялла чакараймастпӑр. И ҫавӑнпа паян ҫавӑнта Белгаспать вот ҫав тӗп япаласене ӑнланса илсессӗн, паллах, унта ҫав чисто тактика тӗлӗшӗпеле, стратеги тӗлӗшӗпе мӗнле тумалли вӑл хӑех пурнӑҫ кӑтартса пырать. Так, халӗ тем япала каласшӑнччӗ те, ну ладно. Вот, ман тут ҫав япала. А мӗнле калас ытти Ну, ыйтмаллисем пур пулсассӑн, это, конечно, было ман тен. Господь. Хуравлама пултарӑп? Ман ыйту пур. Яра пар. Сирӗн шутӑрпа хальхи лару-тӑрӑва пӑхсассӑн малашне республикӑсене пӗтерес хӑрушлӑх ҫук-и? Хальхи хальхи лару-тӑрупа. Кунта республика вӑл форма правления. Республика пӗтерме мар, пин патшалӑхлӑха пӗтермелле. Пинте тӑхӑр 2002-мӗш час пӗсере, 2012-мӗш ҫулта пирӗн парламент вообще патшалӑх преступлени турӗ. Вӑл ҫавӑнта ҫакӑнта пин Конституцинчен, ак ҫакӑнта иккӗмӗш статьинче является пӗрремӗш статьяччӗ вӑл, патшалӑх мар, является республикой в составе Российской Федерации. Эпир 26-мӗш ҫултанпа патшалӑхлӑх тенӗ, и 21-мӗшӗме ҫитрӗм те эпир патшалӑх мар пулса тӑрать. Да. Паллах, йӗркеллӗ власть ман пекки ҫынсен влаҫа килес пулсассӑн, эсӗр пире пулӑшассӑн пулсан, ҫанта йыш ҫав пек мӗне ҫав нормативлӑ акта йышӑнни вӑл патшалӑх преступлени пуль, чи тяжкое преступлени шутланман пирки эпир пирки. Паллах, унта халӑх трибуналӗ тытса, паллах, унта тумалла халӑх трибуналӗпе питӗ политика тӗлӗшӗпе питӗ пысӑк суд тутвать темелле. Николай Егорович калани ҫумне ҫакна кӑна каламалла. Вӑл Раҫҫей Федерацийӗн Конституцине хирӗҫле ӗҫ те. Мӗншӗн тесен Раҫҫей Федерацийӗн Конституцийӗнче вулӑрӑнта республики составӗ федераци государства тесе ҫырнӑ. Раҫҫей Федерацийӗн Конституцийӗ пире патшалӑх тесе йышӑнать, а пирӗн чӑваш парламенчӗсем эпир патшалӑх пулнине хуратса хучӗҫ. Ехтени кунта нумаях ҫӳрес ҫук. Ман пек, ҫам пек темскерле нумайле калас ҫав Конституцие ҫыраканни, декретсене, декларацие ҫыраканни ҫавӑнта пурпӗрех урӑхларах куҫпа курать. Сирӗн пек тулав. Эсӗр тархасшӑн пока эп кунта чухне, чӗрӗ чухне, сывлап, сывланӑ чухне эсӗр ыйта-ыйта пылӗ. Мана сӑвӑрлайӑхрах сӑвӑр. Эп ӑнланса илеймерӗм пурпӗр хамшӑн сӑмахран. Паянхи пе танлаштарсан ыран тата малашне пуласлӑхра мӗн-тӗр улшӑнма пултарать-и ҫак хальхи статусра, республикӑсен статусӗнче? Ҫук ӗнтӗ. Е сирӗн куҫӑрпа? Сирӗн шутпа? Вӑл тепӗр хут калап, ҫакӑнта паян пулса иртекен тенденцисем, эп Раҫҫей Федерацийӗнче калап, тенденцисем патнех ҫавӑн патне илсе ҫитерме пултараҫҫӗ паллах. Эсӗ бу мане итлӗр пек ӑслӑ ҫынна ҫав Пастухов текене Владимир, вӑл тоже ҫавӑн пекех калать. Хотя вӑл ҫав та ӑслӑ ҫын, ҫавӑн патнелле илсе ҫитересшӗн. Ҫавӑн пек тӑнлӑ ҫын вара сенпе калама пултарать тесе шутлать. Паллах, хальлӗхе ҫавна туса пыракан политика вӑл ҫав еннелле туртать, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн сисӗнмелле мар, ерипен, васкамасӑр. Унта хамӑрӑн парламента илсем те пулӑшаҫҫӗ. Регион да регион. Пулӑшаҫҫӗ. Анчах та эп ӑна ҫавӑнпа калап-ха, пирӗн тӗп сила ҫав хамӑрӑн патшалӑхлӑха упраса хӑварасси. И упраса хӑварасси те мар, мӗнле каламалла, ӑна тата аталантарасси, тата урӑх шая мӗнле статус таран ҫитересси пирки каларӑм. И кунсӑр пуҫне тата эсӗр чӗлхе пирки ҫакӑнта ман тепӗр япалана Саша каласа парас килет. Эп мӗнле ӑна чӗлхе проблематики. Халь темле мӗнле каламалла пӗр япала тенденци. Вот темскерлех мӗнсем проектсем ҫыраҫҫӗ, сохранение языка, развитие языка, т.т. И официальный документсем. Мана вот мана ҫав тери юрист куҫӗпе те эп хам чӑваш пек пулнипе мана ҫав тери килӗшмест. Ман шутпала вӑл ҫав тери тӗрӗс мар япала. Сохранить текенни вӑл призер играл, апла пулсассӑн она, конечно, музее кайса парас Архива сохранить можно там хорошо, холодильник, морозильник, а? И я была пӑхрӑм, вӑл япала тӗнче провинция мӗнле вӑл. Пирӗн чӑваш чӗлхипе Республика Раҫҫей Федерацийӗнче халӑх сая шута илсен чӑваш чӗлхипе упраннӑ, вӑл сохранять, упраннӑ халӑх ҫук. Питӗ сайра чӑваш чӗлхипе упраннӑ халӑх. Турӑма тума яла мӗн пулсассӑн та вӑл чӑваш чӗлхи чӗрӗ хальлӗхе. Калаҫаканни нумай. Хӑш-пӗрсем вырӑсла калаҫаҫҫӗ те пуль, анчах та ӑнлана вӑл пур пек малтан чи малтан ӑнланмалла стадий пур-ха та. Кайран калаҫма пӗлмелле, кайран вулама пӗлмелле, кайран ҫырма пӗлмелле, да, тӗрӗс. Пирӗн ҫав тӗрлӗ атала мӗне каспа упраннӑ халӑх. Упраннӑ. Ун пирки ним те иккӗленме кирлӗ мар. Мен упрамана кирлӗ мар, музее кайса Кунсӑр пуҫне эпир ҫав тӗрлӗ аталаннӑ чӗлхе. Мӗншӗн тесессӗн тин ҫырулӑх пур, мӗн чухлӗ журнал, мӗн чухлӗ темскерне ҫыраканнисем те пур. И тогда сӑмахран, ну, ҫав япала вӑл, ҫав япала, ҫав ҫырулӑха куҫсассӑн ҫав журнал пир ялта сӑмахран ҫакӑнта пурте тенӗ пек Канаш районӗнче тухса тӑракан хаҫатсене чӑвашсенче илсе вулаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен как-то вот пӗлмесӗр ӑна. Вулаканнисем, ҫыраканнисем темскерсем пур пулсассӑн, нормаль, ну, унта нумай япаласем пур. Аталаннӑ ҫырулӑх япала. Аталаннӑ япала вӑл. Унан нихӑҫан та аталанман тесен мӗнле калать? Кунта чӑваш чӗлхине упрар, сохранить, развивать тени мана вообще килӗшмест вӑл термин. Пирӗн ҫав хамӑрӑн тӑван чӗлхепе усӑ курасси пирки. Ҫавӑнта вӑл ҫавӑн пек хӑйне евӗр лингвистсен куҫӗнче языковедсенчен бизнес сферӑна, политика сферине, финанс сферине кӗре-кӗре кайса ҫавӑнпа эпӗр ак ҫакӑнта хамӑрӑн тӑван чӗлхепе усӑ курса ҫав промышленность Ваня патне кай та ӗнтӗ вӑл питӗ лайӑх пул тӑвать. Тӑван чӗлхепе эп ӑна Сашӑна эп договорсене только тӑван чӗлхепе ал пустаратӑп. Тӑван чӗлхепе чӑвашла пустарать, пур дела хиркелипе. Унӑн тӑван ялӗнче шӑллӗ фермер питӗ нумай тесе калать ҫавӑнпа эсир ӑнланмастӑр кам вӑл Ваня. Ӗҫ процесӗ. Унта ӗҫлекенсем йӑлт ят чӑваш Ӗлӗкхи чӑваш чӗлхипе мӗн чӑваш хальхи мӗн те унса пулнӑ. Чӑваш чӗлхи мӗнле калас вӑл пӗтӗмпех пурнӑҫ тытӑмне тытса пынӑ кунта. Экономикӑна ҫавӑнпа ӗҫленӗ, ҫавӑнпа пурӑннӑ, ҫавӑнпа савӑннӑ, урӑхла пулман та ҫав ҫав чӗлхе уйрӑмӑн пулман. Пирӗн, паллах, ҫакӑнта халь ҫӗнӗ тапхӑрта, ҫӗнӗ саманара, ҫӗнӗ технологинче ҫирӗмӗр-ӗмӗрте ҫав чӑваш чӗлхине, чӑваш чӗлхине ҫав мӗнле калас мӗнле калас пурнӑҫ факторӗ туса кӗртмелле ҫав бизнес фактор, интеллектуал фактор, сӑмахран, хай-тек кӑнта тем пӗтӗмпех ҫавна кӗртсе статья унпа усӑ курмалла. Реализация пӗтӗм И упрамалла мар, упрамалла аталанмарне пырса бензрех тунӑ пин атте-аннесем пул япала. Вот ҫавӑн пек вот эсӗр тӑватӑр я, мана вӑл ҫав, ҫав эсӗр ҫакӑнта ӑслӑ ҫынсем ҫав япалана мӗн пирки шутлатӑр, тӑватӑр, калаҫатӑр, ҫав япала мана килӗшет. Анчах та ҫав хальлӗхе вот мана пӗр япала тата килӗшменнисем пур. Унта чӑваш чӗлхи, ӑна аталантармалла, ӑна упрамалла, развивать текеннисем. И хӑйне евӗрлӗ ҫакӑнта ҫав япала, ҫав общество организацисене, наци хӑйсене лидер пек туяканнисем ҫав япалана ӑнланманни, вӑл сӑмахран хӑйсен ачисене те ҫав япалана ӑнлантарайманни, калаҫтарманни, вӑл ман шутпала суя тата пуш япала. Вӗсем каланин усси ҫуккӑ. Е ҫав, е, е ҫав чӗлхепе е чӑваш пек пурӑнан личность, персона туян е вӑл пуш параппан анчах. Самобытность тарӑхтарать сана тата. Мана самобытностьсем пӗтереҫҫӗ. Сохранение самобытности, ой, халатсем, понимаешь, как ты понимаешь. Вот вӑл Ҫав вӑл наци проблематикине эп нинди каламасть, кирлӗ, нинди мар, эп только бурные аплодисменты. Но анчах та ҫав наци проблематикине, ҫав самобытность темскерсе фольклоризаци те, ҫав декоративлӑ сферӑна куҫарни, ну, его, пин патшалӑх тахҫанах Вӑл вӑл пек пулма та пултараймасть. Эпир хамӑра хамӑр Раҫҫей Федерацинче ҫакӑнта Раҫҫей текен мӗнне пӗлет, Чӑваш патшалӑхӗ только парӑм парӑм, нам хап девизик, парӑм парӑм. Эп яланах хам калап чӑвашпа, енчен те чӑваш вырӑс условно каласа. Только эп вӗсене мана вӑл мӗн чухлӗ хисеплет, эп ҫавӑн чухлӗ хисеплеп анчах. Эп ӑна ытларах хисеплеме пулман кирлӗ мар, ҫавӑнпа та никама та пӑхӑнма кирлӗ мар, яланах парӑм парӑм. Вот. Примумом парӑм текен, примумом парӑм текеллӗ мар. Вот енчен те ҫав шая ӳссе ҫитсессӗн, халӑха ҫавӑн пек ӳстерсессӗн, эпир, ну, да, все будет хорошо. И ҫавӑнпа ман пек ҫак уйрӑмах эп, конечно, стандартно мар шутлама пултарап паллах. Ӗнтӗ урӑхла ун пек эп нумай унта хӑш-пӗр чухне шутлаттӑмччӗ ҫак чӑваш чӗлхишӗн, чӑвашлӑхшӑн вилме, ҫапӑҫса вилме кайма хатӗр-и тесе ҫӗнтернӗ та. Вот хатӗррӗн туйӑнма пуҫлас, ну, хатӗр. Вӑл, ну, анчах та халь вӑл иртсе кайнӑ ӗнтӗ, халь вӑл. Халь вилместӗм чӑваш чӗлхи. Я ҫук, эп вилме хатӗр, ну вилес. Хатӗрри килнӗ кунта. Yes. Хӑҫан пирӗн Конституцирен пӑрахнӑ юридический, что пирӗн республика патшалӑх мар тесе. Анчах кала. Вуниккӗмӗш. Вот это исторический... Час, час сана кала. Час сана кала. Нормативлӑ. Ҫав вӑхӑтра, шыранӑ вӑхӑтра пирӗн пӗр патшалӑх деятелӗ шутланакан ҫын савӑнса ҫав кунсенче интервью панине астӑвап. Я счастлив, тет, что чувашская республика никогда не было государством, что он никогда не будет. И надеюсь, что не будет. И надеюсь, что не будет. И надеюсь, что не будет чувашского государства. Ну, вӑл паян, да, вӑл сана пӗлеҫҫӗ. Халӑх халӑх пӗлет. Чӑваш паянхи кун пирӗн чӑваш пӗртен-пӗр тӗпчев институтне ертсе пыракан пирӗн паллӑ ӑсчах. Тепри каларӗ, а мӗн вӑл, ҫӑкӑр парать пире терӗ. Атӑр тӑвансем ҫакӑн примитивлӑ шайра сӳтсе ямастпӑр. Вӗсем вӗсем вӑл, конечно, тепӗр тахҫанах вӑл ман шутпала эпир вӗсенчен ӳссе иртсе кайнӑ. Пирӗн вӗсем шайӗнче шутлама пуҫласассӑн, Путин шайӗнче анчах шутлама пуҫласассӑн пӗр яланах айккине адя ҫав шайра анчах шутлама. 21-мӗш ӗмӗрте эпир пурпӗрех эпир ҫӗнтерейместӗр, пултараймастпӑр пурпӗрех. Ма причины на Виктор пурпӗрех. Эпир мисенсене эпир вӗсенчен ӑслӑрах, вӗсенчен матуртарах, просто йӗркеллех. Ҫаксем ҫавса та мӗн пӗрех задача пирӗн. Акҫан вырӑссем, тутарсем, камсем те, вот эпир ҫакӑнта ларакан ҫынсем, ман пек шутлаканнисем, пирӗн яланах вӗсене вӑрҫмалла мӗн тумалла мар, хӑш-пӗрисем тепӗрсем паракан, вӗсене хамӑр шая ҫӗклес пулать тесен те. Пирӗн те пекех маттур, пирӗн пекех йӗркеллӗ, пирӗн пекех ирӗклӗ туйтарттаракан шая ҫитерсен вара пирӗн пек пулас те чӑвашланать пулас вара чӑваш пулас. Вӗсем туртса ҫӗклес па тесе пулӑшас. Кутан тапса мар, ну хӑш-пӗрне. Ҫӑварна пылта ҫу. Ма. Вара куда вӗсене валегас вӗсене пулӑшас пать хамӑн пек маттур пулма. Пенсин задача тоже ыттисен те пулӑшас пать хамар задача. Вӗсене мӗн вӗҫен? Вот сӑмахран выртсан пек было ухмах ҫын, да, айванрах ҫын, санран санран ӑслӑрах. Ӑслах мар ҫын вӑл айӑплӑ пулма пултараймасть. Яланах чи айӑпли, чи ӑсли, чи маттурри. Апла пулсан эпӗ. Юрать, ыйтусем? Йӑлтаса ҫитернӗ пуль сире кунта. Сире. Паллах, пур ӗҫе ҫил тӑвать. Вара чи пӗрремӗш ыйту вара ӗнтӗ кама эпир суйлатпӑр, ҫав ӗҫе тума калӑпӑр. Проект тӑватпӑр эпир, е ҫав документ хатӗрлетпӗр-и, е ҫав документри идейӑсене пурнӑҫа кӗртесшӗн-и, пурпӗрех вӑл ҫав ӗҫе ҫын тӑвать, ҫынсем тӑваҫҫӗ. Вара ҫав ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче халь калаҫрӑмӑр та унта личностный фактор, я камӑн-тӑр чирлӗ амбици унта, камӑн-тӑр йӗркелӗх пыракан ӗҫе пӑсать, чӑваш хӑй чӑваш пулсан та тата вунтӑхмӗш ӗмӗрсенче те ҫав пекех пулнӑ пуль. Ҫав пирки каласа палӑртаймастӑр-ши вот? Именно личностный фактор. Мӗншӗн вот калӑпӑр? Атер пулсан та, яс Ивана Ченка пуҫлӑх пулма калӑпӑр. Мӗншӗн унта там ҫав именно конкретно личностный фактор пирки ҫав Ыйту тӑн ҫитмест сан ыйтупа. Личностный фактор. Альберт Петрович Хузангай, ЧНК президенчӗ пулмасан, урӑх ҫынна суйласан, ситуаци улшӑнать-ши? Вот, вот мӗнле калас пулать, вӑл япалара эп ытларах хутшӑннӑ пирки ӗнтӗ мӗнле калас, юнашар калама пултарап унта. Нумай чухне ситуацинчен килекен япала пулнӑ вӑл. Ҫав вӑхӑтра, ҫав саманара, ҫав саманара, ҫав вӑхӑтра вӑл кирлӗ пулнӑ. Мӗншӗн тесессӗн, эп Чӑваш наци конгресӗ мӗнле ҫуралса кайни, мӗне пулни тула эп сире каласа конечно, ытлашши калаҫса карӑм. Эп ӑна ҫав мӗнле пулни. Вӑл вӑхӑтра ун хӑй маттур пулнӑ, хальхи мар. Ашшӗ, авторитет, хушамачӗ ячӗ, амӑшӗ питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ик кунсӑр пуҫне ведь ладно наци конгресӗн президенчӗ, президенчӗ. Эпир ӑна суйласшӑн пулнӑ Чӑваш Республикин патшалӑхӑн президентне. Мӗн Чӑваш наци конгресӗпе танлаштарсассӑн Чӑваш патшалӑхне. Вӑл процеса илес пулсассӑн, унта эпӗ ҫав тӗле ну, ман эпӗ ӗнтӗ штаб начальникӗ пек пулнӑ, тӗрӗссипе каласассӑн вӑл вӑл вӑхӑтра. Вара эпӗр де-факто, да, эпӗр ҫӗнтернӗ те пулнӑ. Унта эсӗ ҫав процедурӑсемпе каласассӑн сирӗн интереслӗ пул. Унта только сенмек пулмалла пулнӑ. Президент суйлавӗсем, альтернативӑллӑ кандидатсем. Анчах та мӗнле калас пулать, е вӑл е ку кандидат ҫав суйлавра ҫӗнтернӗ тесе шутлани проценчӗ суйлава списка кӗртнӗ ҫыннисенчен 50% тата тепӗр сас. Списока кӗртнисенчен, сасӑланнисенчен мар. Вӑл ун пекки халӗ пулма та пултараймасть. Халь ҫавӑн пек процедурӑпа суйлас пулсан эпир Раҫҫей Федерацийӗн президентне те суйлаймастпӑр. Анчах та пурпӗрех эпир ӑна ҫав тӗрлӗ хӗрӗх улттӑ та ытла процент мӗн тунӑччӗ, эпӗ ун чухне хӑраса ӳкрӗм, эпир сӑмахран ҫӗнтересрен. Да, вӑл унта политике пала, да, вӑл вӑл личностный фактор текенни да, анчах ӑна пӗлсе тӑнӑ вӑл вӑхӑтра. Атнер Петрович вӑл рафинированный интеллигент. Вӑл политик, вӑл политический боец мар, вӑл политика кӗрешӳҫи марри паллӑ. Унта вӑл айӑплу, вӑл какой-то гуру, гуру. Ҫавӑнпа та паллах йӗркеллӗ пулнӑ пулсан сӑнак ҫакӑнта халь ман пата килет мӗне сире просто пӗлме. Бывший председатель Совета, Совет министров, ҫав министрсен совечӗн председатель Зайцевсем, эпӗ халь ӳпкелеп, Коля пичче эпӗр терӗм, но турӑ пӗрле пӗрлешнӗ пулсассӑн, унта йӗркеллӗ пулнӑ пулсассӑн ман пек ҫынсем, паллах, тепӗртакан пӗр ҫултан икки ҫулсем киле килетчӗҫ те унта. И сӑмахран, ҫакӑнта хамӑрӑн шӑпталӑк паян ҫакӑн пек калаҫса лармалла пулмастчӗ. Тен, ну, персе пӑрахатчӗ ӗнтӗ пек паллӑ. Но Чечняра пек Анчах та ҫав политика процесӗ, политика процесӗ, пач урӑхла политика процесӗ. Паллах, эп тӳрех калап, унта тутарсемпе, ыттисемпе Чечня вӑрҫи те пулмасть пулмалла. Ман пек идея пулнӑ, чтобы ҫак Атӑлпа Урал тӑрӑхӗнче те мар, Россия империйӗ кӑна пӗлсе тӑнӑ. Ун пӗр федеративлӑ договор ал пусса килтӗмӗр те, ҫакӑнта ҫак федеративлӑ договорӑн полномочисене палӑртса хунӑ ӑна каласа пӗтереймерӗм. Анчах та вӗсем ҫав, ҫав федеративный договор та палӑртса хунӑ эпир ал пуснӑ, эпир ратификациленӗ. Ҫавсем темелле тата мӗн чул юлнӑ та лимит? Пилӗк минут. Окей. Вара мене ратификациленӗ пулнӑ. И ҫав, ҫав, ҫав федеративлӑ договор Раҫҫей Федерацийӗн пулас Конституцийӗн пӗр пайӗ пулмалла, блок. Кайран тытӗҫ те пӑрахрӗҫ, Ельцин персе пӑрахрӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та пире вӑл ҫав япала питӗ кӑткӑс процесс. Енчен те ҫав япаласене пӗлес килсессӗн ман кӑна кунӗпе сӑмахран ларсах мӗнле пулнӑ вӑл япала, мӗне пулнӑ. А Хусанкай пеккисем, ну, личность, роль личности в истории декенни пур паллах. А чӑваш пурте калаҫҫӗ, вот кам чӑваш наци какой-то юхӑмӗн лидерӗ какой-то. Ӑна лидера ӑна суйлама кирлӗ мар пулнӑ самана и пурнӑҫ вӑл хӑех суйлатать. Анчах та вӑл хӑйӗн вӑйӗнче кирлӗ пулнӑ. Вӑл, анчах та ман шутпала вӑл Чӑваш аталанан парти политика кӗрешӗвӗпе хӑйӗн вӑхӑтӗнче кирлӗ пулнӑ. Каллех кирлӗ пулма пултарать хальхи самана пӑхсассӑн. Паллах, халь наци конгресӗ текенни вӑл мӗнле каламалла так. Легас фольклор, фольклор, питӗ лайӑх, тоже нормально. Ман пек ҫынсем унта мӗн тума килнӗ? Конечно, унта питӗ тоска зеленая. Тата ҫакна каламалла. Хушса кӑна парап, ирӗк парсан. 46% ытла илте, 47% Атнер Хусанкай. Анчах та ун чухне тӗп суйлав комиссии пайташӗ, член Центральной избирательной комиссии, ун чухне мана суйланӑ. Вара бюллетеньсем килнӗ чухне вот ҫакӑн пек пур. Есть действительный бюллетни и недействительный. Действительный, недействительный бюллетни там икке лартма пултарнӑ, но йӑнӑшма пултарнӑ избирательсем. Вӗсем обычно ноль тулли те пиллӗк, вуннӑмӗш, ноль тулли те унта вунпиллӗк ҫӗрмӗш пулма пултараҫҫӗ. Пулаҫҫӗ вӗсем. Ҫав вӑхӑтра вара Улатӑр, Пӑрачкав, Етӗрне, Ҫӗнӗ Шупашкартан 5%, 7% килетчӗҫ недействительно. Урӑхла каласан, тӗп вырӑнта ларакан суйлав комисси членӗсем тата тепӗр мӗн ларта-ларта тухнӑ Хусанкая пӗтерес тесе. Енчен те эп ӑна каланӑччӗ аттере, атя суда паратпӑр, выляса илетпӗр тесе. Атте калар, эп судсемпе, вот боец мар терӗ. Вӑл та хӑйне вӑл гуру, святой вӑл темелле атнера. Эп ӑна хӑруш юратап атнера. Хӑруш юрататӑп. Хӑруш таса ҫын. Но вот вӑл килӗшмерӗ. Ҫавсене шутланӑ пулсан, Эпир ҫав условисенче, то есть вот русские, может, не поняли, избранным считался тот кандидат, который набрал больше половины голосов из числа всех избирателей, а не только из принявших участие. Из числа принявших участие в голосовании он набрал больше половины голосов. Но считали из числа всех избирателей при наличии двух или даже трех претендентов. Это нереальная задача. Изначально это пропустили как бы противники вот этого в Верховном Совете. Не смогли мы тогда решить. Нет, даже несмотря на это, он выиграл, если бы не химичили члены значит, участковых избирательных комиссий вот этих городов, где процент недействительных бюллетеней был, ну, неестественно высокий. Так не бывает обычно. Просто. Резюме? Да, испорченные. Да. Езер. Серьезно махмалала бу. Если вӗҫленсессӗн, эп сывӑ вуласа вӗҫленсен. Ҫакӑнпа, ну, пен, а, эсир каланӑ пек. Ну, вӑхӑт пӗтнӗ пуль. Вӑхӑт пӗтнӗ тетчӗ. Ага, пирне апата каймалла, ҫампа эп мӗн тӑвасшӑн пӗр ик-виҫ сӑмах калама пултаратӑр, халь мӗн те пулин кайран. Эсир кунта юлатӑр вит-ха. Эс маччана питӗ ҫӗмӗртнӗ юратать. Ну, юрать, только ыран ирхине тухмалла манӑн, ӗҫпе. Ыран. Сана илме машин килет кунта. Сире Шупашкарта ыран манӑн кӑнтӑр хыҫҫӑн пулмалла. Ҫук кунта, ну вот, тепӗр машин килет, я кунта, мӗн Юрать. Каяк, каяк кайма пулать. Питӗ пысӑк тавтапуҫ сире калас килет, чӑнах та эсир ӗлӗкхине пулнине, историне пӗлмелле, ӑна пӗрмаях пуҫра тытмалла, анчах та малашне пирӗн, ну, ҫавӑн пек чӑваш чӗлхи, чӑваш чӗлхин те ӗнтӗ, чӑваш юхӑмне малалла аталантармалла. Ҫав пӗрле тумалла, сирӗнпе тумалла, эпир те мӗн те пӗр хутшӑнсан тума пултаратпӑр. Вӑл кирлӗ, пире кирлӗ, ҫынсене те кирлӗ пулмалла пек тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Эп, мӗле газпа чей кӑна еврейле мӗле тӗллевсе кӑтарткаласа хӑварнӑ. Ах, ӑҫта каймаллине. Да, онна Айккинелле пӑрнатӑр ӗнтӗ Халь тарата тухса тармас. Тармас, тармас, тармас. Правда, пожалуйста. Юрать. Ага.